Bore da bawb. Clerc ydw i, Prif Weithredwr a Clerc Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Mae'n bleser mawr gen i eich croesawu chi i'r pierhead heddiw. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn regleto, ond mae'n ddrwg gen i. Mae rhai ohonom sy'n gweithio i'r Cynulliad, i'n gweithio galed i wneud yn siŵr bod newyddion am waith y Cynulliad yn cael sylw yn y gyfryngau aml. Rhan hanfodol o fod yn ddemocratiaeth effeithiol i'w gwneud yn siŵr bod pobl Cymru yn cael gwybod am waith y Cynulliad drwy'r gyfryngau. Pan maent yn gweithio'n dda, gall y gyfryngau helpu pobl i ddeall rôl y Cynulliad a sut y mae gwaith y Cynulliad yn berthnasol i'w bywydau nhw. Drwy ledaenu gwybodaeth am waith y Cynulliad, gall y cyfryngau hefyd helpu i sicrhau bod y rhai sy'n gwneud penderfyniadau'n cael ei dwyn y gyfrif. Of course, people in Wales get much of their information from the UK media rather than the Welsh media. At the moment, the way that happens gives us cause for concern. It's something we've called the democratic deficit. The UK media, both broadcasters and print, fails to report the huge differences in approach to public policy here in Wales in devolved fields such as health and education. They promote policy issues affecting only England as though they apply to the whole of the UK. It means their substantial Welsh audiences often get information that doesn't apply to them. That problem is made worse by the financial pressures on the Welsh national and regional press, which limits their coverage of Assembly news. Rydym wedi bod yn herio gyffrangau ar y Deyrnas Unedig i gyflwyno adroddiadau priodol ar ein gwaith ar y Senedd yw Cynulliad Faoeth yng Nghymru a'r tu hwnt. Rydym hefyd wedi bod yn gweithio gyda'r wasg rhanbarthol leol yng Nghymru ac yn defnyddio clwyfannau a cyfryngau digidol i dynnu mwy o sylw at waith y Cynulliad. Felly, mae cynhadledd yn amserol iawn. Mae'r pynciau rydych yn ymdrin â nhw'n hanfodol bwysig i'r Cynulliad ac i Gymru. Croeso cynnes i chi felly, a gobeithio y cawch ddiwrnod difyr iawn. Diolch yn fawr. Thank you. Diolch yn fawr iawn i Claire. Mae hwn i fi yn brofiad arbennig pan bod chi'n gallu gweld pan bod rhywun falle sydd yn siarad yn ddim yn iaith gyntaf, ond yn ddigon hyderus i sefyll o flaen cynulleidfa a rhoi araith ddwyieithog sydd o sylwedd ac o safon. Felly, diolch yn fawr i Claire. Ac wrth siarad am bobl o safon ac o sylwedd, licen i gyflwyno y panel i chi. Iddyn nhw i gael dod lan i drafod rhai o'r bynciau llosg y diwrnod. Cyn i mi ofyn iddyn nhw ddod i'r llwyfan, licen i esbonio i chi a mynd trwyddo bach o beth yw natur y diwrnod heddi. Y teitl yw Pwy Pia'r Newyddion. Yr heswm i ni wedi gofyn i chi ddod mae heddiw yw i chi gael gweld beth sydd yn creu agenda newyddion, beth sydd yn creu stori newyddion, pam bod newyddion yn newyddion. Nodd Claire wedi sôn bod lot ohono ni yn cael yn gwybodaeth am y newyddion, nid o'r papurau a'r cyfryngau o Gymru, ond o ar draws y ffin. Felly mae hynny'n creu tipyn o her i sefydliadau fel y Cynulliad, le mae pobl yn moyn cael gweld beth sydd yn creu newyddion, beth yw'r polisïau sydd yn cael eu creu yng Nghymru, yn hytrach na'r polisïau sydd yn cael effaith arno ni o ar draws y ffin. Felly, i helpu ni gyd i ddod i ddeall na, pwrpas heddiw yw dechrau dadansoddi beth sydd yn creu stori newyddion, a mi fydd y panel yn mynd i gael trafodaeth i helpu chi ddod i ddeall. Un peth licen i ofyn i chi'n wneud wrth bod y panel yn trafod yw meddwl am rai cwestiynau falle hoffech chi ofyn iddyn nhw ar ddiwedd i sesiwn nhw. Felly, newch nodiadau, llwch chi drydar y cwestiynau, ond jyst meddylwch pa fath o gwestiynau falle byddech chi eisiau gofyn iddyn nhw neu lle dros ginio neu
ar ddiwedd y sesiwn pan bydd cyfle gyda ni agor y llawr i godi cwestiynau. Felly, licen ni yn nawr cyn bod ni yn mynd ymhellach i gyflwyno'r panel i chi. Yn cadeirio'r panel heddiw mae Elliw Gwawr, newyddiadurwraig o'r BBC, a hefyd ar y panel mae gyda ni Owain Phillips, ITV, Owain Siafoni, Cyfarwyddwr Golwg 360, Nerys Evans, Cyfarwyddwr Deryn, Cwmni Cyfathrebu, a hefyd Bethan Jenkins, un o aelodau'r Cynulliad. Felly mae gyda ni ar y panel yma, a gallwch chi bethau credu pwy mor bles o dwi bod pawb wedi cytuno i ddod. Mae gyda ni'r gwahanol bersbectifau o y math o bobl ar unigolion sydd yn cynrychioli sefydliadau sydd yn dod at ei gilydd i greu bwletin newyddion. Mae gyda ni gynrychiolaeth gwleidyddol, cynrychiolaeth newyddiadurol digidol, cynrychiolaeth cwmni cysylltiadau cyhoeddus, newyddiadurwyr, a hefyd Elliw yn lliwio ac yn gobeithio yn mynd i gadw trefen ar beth dwi'n siŵr fydd yn drafodaeth ddifyr a buddiol i chi. Felly, gallai ofyn i chi roed eich dwylo at ei gilydd a roi croeso i'r panel a gofyn i'r panel i ddod i fyny i'r llwyfan. Diolch yn fawr iawn. Reit ta, Elliw Gwawr, dwi'n ohebydd seneddol i'r BBC, felly fi sy'n gweithio yn San Steffan yn hadrodd ar bob peth sy'n digwydd fanna i BBC Cymru, fi sy'n gwneud o yn y Gymraeg. Os na i ddechrau, na i ofyn i bawb gyflwyno i hunain, deud be ydych chi'n neud, sut ydych chi falle yn effeithio ar y newyddion, be ydych rôl chi o fewn yr swigen fawr yma, a falle deud nhw fer, sut yn union nath chi gyrraedd lle ydych chi wedi cyrraedd rwan. Ni ddechrau ar y pen efo Owain. Owain Phillips, ITV, mi nes i astudio gwydyddiaeth yn Aberystwyth. Mi nes i ymgeisio ar gyfer cwrs newyddiaduraeth yng Nghaerdydd. Ges i'n wrthod o'r cwrs hynny. A o ganlyniad dechrau gweithio fel newyddiadurwr i Radio Ceredigion yn Aberystwyth. Yna trosglwyddo wedi flwyddyn i weithio i ITV drwy'r Gymraeg, ac ers rhyw 2 blynedd wedi gweithio i ITV drwy'r Saesneg fel gohebydd yma yn y Cynulliad. O ran rôl i yn y newyddion, am hwn i yn cynghori'r ystafell newyddion a'r pa straeon wleidyddol sydd ar gael, pa straeon dylen nhw fod yn gwneud, pa straeon dylen nhw ddim fod yn gwneud. Ambell waith maen nhw'n cytuno gyda fi, ambell waith maen nhw'n anghytuno gyda fi. A hefyd chwilio am straeon ac yna i adrodd nhw. Mi'n siŵr ein nhw'n i hynny fwy yn ystod yna. A Nerys? Nerys Evans, cyfarwyddwr cwmni Deryn, ni'n cwmni cysylltiadau cyhoeddus sy'n gweithio gyda lot o elusennau a busnesau a mediadau gwahanol yng Nghymru. Yn trial codi profil nhw, trial esbonio beth yw datganoli a beth mae'r Llywodraeth a'r Cynulliad fan hyn yn wneud yng Nghymru. A'r elfen o'r gwaith sy'n berthnasol hefyd, wrth gwrs, i trial i cynghori nhw ynglyn â sut i cael sylw yng Nghymru ar y pethau gwahanol nhw'n wneud. O ran sut i fi wedi cyrraedd y pwynt yma, o'n i'n es i o ysgol Bromyrddin i Prifysgol y Manceinion i wneud gradd yn gwleidyddiaeth. Es i olradd yn Gaerdydd, wedyn dechreuais i gweithio i Blaid Cymru yn Gorllewin, yn Dwyrain Gyfyrddin fel swyddog y wasg a trefnydd a stori hir yn fed. Ges i ethol i'r Cynulliad yn 2007 gyda Bethan i grŵp y Blaid Cymru yn 27 mlwydd oed. Tra bod fi yn aelod Cynulliad, o'n i hefyd yn cadeirio pwyllgor darlledu y Cynulliad. Fel oedd Claire yn sôn yn gynt, y problem mawr gyda ni'n Nghymru, wrth gwrs, bod gymaint o'n wasg ni'n cael ei dynodi yn cael ei rhoi ni o Lundain. Felly oedd y Cynulliad yn torri tir newydd nôl cwbl o flynyddoedd yn ôl trwy sefydlu pwyllgor darlledu, a chdi'n darlledu heb cael ei ddatganoli. So na'r pwyllgor cyntaf ni roi ti gilydd, gan oedd yn edrych ar mater o ddim wedi cael ei datganoli ac yn torri tir newydd, achos o'n i'n credu bod yn rhywbeth mor bwysig i ni, a hefyd fel y democratic deficit oedd Claire yn sôn am gyna. Ers gadael y Cynulliad wedi sefydlu cwmni Deryn gyda ffrind yn y Blaid Lafur a ffrind yn y Lib Dems, a fi hefyd ar pwyllgor ymgynghorol Ofcom i Gymru. So Ofcom yw'r corff sy'n gosod y rheolau i'r diwydiant darlledu yn Nghymru a Prydain gyfan.
a Llywodraeth Llundain sy'n gosod y rheolau i Ofcom, a ni fel pwyllgor ymgynghorol hyn yng Nghymru yn gwneud siŵr fod Ofcom yn sylweddoli bod Cymru'n wahanol, bod anghenion pobl sy'n byw yng Nghymru a pobl sy'n gweithio yng Nghymru a gwleidyddion Cymru yn wahanol, a felly ni'n gwneud y rôl yna gyda Ofcom hefyd. Bethan? Haia, a fi o Bethan, a fi'n aelod Cynulliad Plaid Cymru dros Orllewin De Cymru, felly mae'n swyddfa i yng Nghastell Nedd yn cynrychioli o ben y bont hyd at Gwyr a phobman yn y canol fyna. Es i o ysgol Idfelyn ym Mhontypridd i astudio gwleidyddiaeth rhyngwladol yn Aberystwyth, lle nes i wedyn fod yn swyddog ymgyrchoedd dros yr undeb am flwyddyn, oedd hwnna'n cael cyflog wedyn, a wedyn llywydd yr undeb yn Aber hefyd, a oedd hwnna yn ystod y cyfnod pan oedd y Llywodraeth fan hyn eisiau rhoi mwy o ffïoedd i fyfyrwyr sydd yn bwnc llosg o hyd. So nes i drefnu y brotest mwyaf pryd hynny, un o'r protestadau mwyaf gyda myfyrwyr ar hyd ac ar led Cymru i protestio yn erbyn ffïoedd. O'n i ddim yn rhan o unrhyw blaid ar y pwynt hynny, ond yn ystod cyfnod o fod yn llywydd gweithio'n agos gyda Plaid Cymru oedd yn erbyn y ffïoedd hynny, ac wedyn cael swydd yn gweithio i adrefnu'r mudiad ieuenctid wedyn ar gyfer y blaid. Oedd y swydd cyntaf i a gweithio hefyd i Lian Wood sydd nawr yn arweinydd dros Plaid Cymru. A wedyn cael nethol yn 2007 gyda Nerys. Fi'n credu ar y pryd, a fi dal yn yr aelod ifancach, ond fi'n gobeithio bydd hynny newid ar ôl y etholiad nesaf, a bydd mwy o bobl ifanc yn dod i'r cynulliad. Dwi'n siarad ar materion darlledu dros Blaid Cymru, felly unrhyw beth sydd yn digwydd yn y cynulliad ar yr agenda hynny, dwi'n siarad arno fe. O'n i wedi cael grŵp darlledu hefyd, pwyllgor, i edrych ar lot o faterion yn y cynulliad yma. Ond mae'n anodd, fel mae'n ers di gweud, perswadio newid pan nad oes gennym ni'r pwer fan hyn. Felly lot o beth dyn ni'n mynd i fod yn trafod heddiw, sut dyn ni'n gallu gwneud hynny'n effeithiol pan nad yw'r pwerau yma yng Nghymru fel dylsyn nhw. Ond byddwn ni'n gweud hynny. Ond na i ddim siarad mwy nawr. Ag Owain, Nola. Ie, yn enw i di Owain Sgifone, dwi'n Prif Weithredwr ac yn gyfarwyddwr ar wasanaeth Golwg 360.Cymru, falch iawn o'r .Cymru, achos da ni'n un o'r gwefannau cyntaf. Da chi'n .Cymru yn barod? Da ni'n .Cymru ac yn .Wales, yn .Cymru da ni'n ei ddefnyddio ar yn branding i gyd. A ni di un o'r unig rei, dwi'n meddwl, rhyw hanner dwsin o wefannau sydd wedi gwneud y switch i .Cymru yn barod, felly da ni falch iawn o hynny. Be di Golwg 360 ydy gwasanaeth newyddion di-dor, felly mae'n gwasanaeth newyddion digidol trwy gyfrwng y Gymraeg, ynghyd â gwasanaeth newyddion Cymraeg y BBC, mae o'r prif gwasanaeth newyddion dydd i ddydd sydd na trwy gyfrwng y Gymraeg. Da ni'n cyfro newyddion o bob math, ond o perspektif Cymreig gobeithio, mae gennym ni adrannau rhyngwladol a Phrydeinig, ond da ni'n trio cynnig ongl Gymreig lle mae modd i'r adrannau yna. Yng Nghefndir i, dim lot o newyddion yn Nghefndir i, dydd y gwyth, chi. Nes i fynd am wythnos o brofau gwaith yn North Wales Weekly News, pryd o'n i'n 15 oed, a nath o, fel o'n i'n deud cyn i ddechrau, nath o roed i ffwr newyddiaduraeth am byth o'n i'n meddwl ar y pryd. Ond rhywsut, dwi wedi nôl mewn i'r byd yma, ond nes i fynd i'r coleg i wneud archeoleg, a penderfynu bod fi'n hoffi archeoleg, a newid i wneud hanes, a nes i raddio mewn hanes yn Mangor, nes i gael swydd gyntaf yn Llyfrgell Cenedlaethol fel archifydd dan y fforddiant, oedd wedi flas dros ben, ond yn lle braf i weithio. A wedyn nes i mynd i weithio Anterteifio yn gweithio ar brosiect mentre cymunedol, a wedyn ges i waith yn rheoli Pafiliwn Pontryfendigaid, oedd yn agor, o'n i'n 25, dwi'n meddwl yn cael y swydd yna, oedd yn dipyn o her i redeg cwmni oedd y fenter cymunedol yn gorau sefyll ar ei draed ei hun yn cynhyrchu incwm dros ei hun. A nath hynny rhoi sgilio oedd angen yna i ddod i reoli cwmni fel Golwg Newydd, Golwg 360, felly dwi'n mynd dweud bod fi frontline newyddion Golwg 360, ond dwi'n ar ddiwedd y dydd, mae'r byc yn stopio efo fi fel bethau,
Fi sy'n gyfrifol am weithredu'r am gynllunio strategaeth ni a gweithredu'r strategaeth hwnnw ynghyd â'r holl gyrpen technegol sydd yna efo rhedeg gwasanaeth digidol erbyn hyn o'n byd digidol sydd yn newid bob dydd. Felly dyna'n gryno dwi'n gwneud. A na i just rhoi bach o gefndir i fi hefyd. Dwi hefyd wedi astudio gwleidyddiaeth. 4 hynny ar y panel. Does dim rhaid i chi astudio gwleidyddiaeth. Just i chi gael gwybod. Ond yn gyntaf nes i astudio physiotherapy am flwyddyn. O'n i wedi gwneud cemeg y bywydeg fatha lefel A dyna o'n i eisiau gwneud, ond wedyn nes i benderfynu bod fi'n licio bobl sal ag ysbytai, felly nes i newid i wneud gwleidyddiaeth. A ddim mynd mewn i newyddiaduraeth tan ychydig o flynyddoedd wedyn cwmpo fewn iddo fo mewn ffordd nes i drwy fy niddordeb mewn gwleidyddiaeth a wedi bod yn gweithio mewn newyddiaduraeth gwleidyddiaeth o'r dechrau. Ond na ni ddigon o'r hanes ar... Ewn ni edrych falle i ddechrau ar beth sydd yn y newyddion heddiw, beth yw prif straeon y dydd. Dwi wedi ar y tren i fyny cael cyfle bach i ddarllen y papur. A dwi'n siŵr bod chi'n sylwi wastad bob dydd, mae yna anaml iawn, ydych chi'n gweld yr un stori ar flaen pob un papur newydd, os nag ydy o'n stori enfawr. A di heddiw ddim yn wahanol. Felly, ar flaen y Guardian mae gen i stori ynglyn â mwy o rymoedd i'r Alban, sydd yn un o brif straeon y dydd a sydd yn brif stori i nifer o bapurau fatha'r Times a'r BBC hefyd. Ond wedyn mae'r Independent, sydd wastad yn licio bod yn wahanol, yn mynd efo stori ynglyn â Theresa May a Myfyrwyr. A wedyn, dim syndod falle, mae'r Sun yn mynd efo stori ynglyn â rhywun o Coronation Street, sydd wedi gwneud rhywbeth. Ond mae'n ddiddorol gweld heddiw hefyd, ond un o brif straeon heddiw wedi'r stori ynglyn â'r cricedwr Phil Hughes. Sydd nath farw dros nos. Ac yn ddiddorol gweld, mae hwnna'n un o brif straeon y dydd ar wefannau, ar y radio, ar y teledu, ond eto ddim yn yr un o'r papurau oherwydd bod wedi dod yn rhy hwyr. A dwi'n meddwl bod hwnna'n deud lot wrthyn ni ynglyn â le mae papurau erbyn hyn a be ydy'r rôl papurau. Falle gymaint mae pobl yn tueddu fynd at wefannau a phethau fel mwyn cael y newyddion mwyaf newydd fel petai. So, os allai jyst gofyn i chi, pam ydych chi'n meddwl bod y straeon yma sydd yn gwneud prif stori heddiw, pam bod nhw'n heiddi bod ar flaen y papur neu ar y prif benawdau heddiw? Owain yn y pen draw yn y ddechrau ti, gan bod ti yn ymwneud â hyn. Beth o ti wedi rhoi ar flaen y papur heddiw? Mae hynny'n benderfyniad golygyddol i'r papurau unigol hynny. Fi'n credu yr pwynt sylfaenol yma yw pwy sy'n darllen y Sun. Dyna yw'r cwestiwn. A mae'r golygydd y papur yna yn credu bod e'n gwybod beth mae'r bobl hynny yn dymuno gweld. Felly mae golygydd y Sun yn credu mai yr stori am Coronation Street sy'n fwyaf deiniadol i ddiddarllenwyr I swydd gwerthu papurau, a mae'n credu mai dyna yw'r stori orau i wneud hynny. Lle pan ych chi'n edrych ar y Guardian a'r Times, bydde darllenwyr y Guardian a'r Times falle ddim eisiau gwybod am wyt y fenyw yn Coronation Street. Ac dyna pam maen nhw wedi dewis gogwydd gwleidyddol ar gyfer yr hyn sy'n ar eu tudalen flan nhw. Owain, wrth gwrs ar ochr Gymraeg, mae pethau yn wahanol eto, mae yna straeon gwahanol. Beth yw'ch brif stori chi heddiw? Fel mae'n digwydd, brif stori ni ar hyn o bryd, swn i'n mynd bod o'n mynd i fod yn am y dydd, achos fel nes ti ddeud, mae'r byd newyddion yn symud yn gyflym iawn a erbyn hyn, does gen ti'n un prif stori am y diwrnod, mae'n ti ddwy'n y dair prif stori sydd newid yn ystod y dydd mwy o thebyg. Ond y prif stori ni bore yma ydy mwy o bwerau i'r Alban. A fel oedd Owain yn deud, mae hwnna'n benderfyniad golygyddol, mae hwnna di'r stori fydd fwy o ddiddordeb i'n darllenwyr ni ar hyn o bryd. Swn i'n cefnogi y penderfyniad na fel mae'n digwydd achos mae'n darllenwyr ni efo diddordeb mawr yn yr hyn sy'n digwydd yn yr Alban yn prif stori ni'n y chwarter diwetha o 2 o'n prif straeon ni o'r 5 prif stori gyda ni'n y chwarter diwetha yn straeon yn wneud ar fferendwm yr Alban. Felly mae'n amlwg bod yn darllenwyr ni o astudio'r ystadegau darllen o diddordeb mawr yn yr hyn sy'n digwydd yna achos bod nhw'n gweld perthnasedd hynny i beth sy'n digwydd
yng Nghymru, wrth gwrs. Edrych ar y prif straeon eraill, mae yna stori o'n i'n gwrando ar radio ar y ffordd lawr ynglyn â Chymru ar gyfradd uchaf o blant Gordew yn y Deyrnas Unedig, felly mae honno yn stori Gymreig, wrth gwrs. A wedyn mae yna gwbl o straeon mwy lleol hefyd, a fyswn i'n dweud bod yr elfen leol na rhywbeth da ni'n sicr yn rhoi dipyn o bwyslais arno fo, mae rhywbeth da ni'n teimlo da ni'n gallu gwneud yn well na y wasg Brydeinig a rhwydweithiau y tu hwnt i Gymru yn sicr. Felly, ia, fel mae Owain di taro hoelen ar ei ffen mewn gwirionedd trwy ddeud, mae bob golygydd yn mynd i deimlo bod nhw'n adnabod i cynulleidfa a maen nhw'n mynd i baratoi prif stori o gwmpas yr hyn maen nhw'n teimlo fydd at dant i darllenwyr nhw neu gwylwyr nhw neu gwrandawyr nhw. Nerys, fel rhywun sy'n trio effeithio ar y newyddion a be ydy prif straeon y dydd, sut mae rhywun yn effeithio ar gael straeon fel un? Yn amlwg mae'r stori ynglyn â pwerau'r Alban. Mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi bod yn y dyddiadur ers peth amser. Da ni'n gwybod bod o'n digwydd ac felly mae wedi cael ei... Mae rhywun wedi gwybod ers wythnos a felly bod mae dyna di'r dyddiad a felly oedd o'n anochel bod hwnna'n mynd i fod heddiw. Felly sut mae cael rhywbeth arall fewn i'r dyddiadur newyddiadurol yna? Wel, fi'n cymryd dibynnu ar pwy fath o sefydliad ych chi neu pwy fath o stori chi'n trial rhannu gyda bobl. Fel o ti'n sôn, y stori sy'n cymryd y brig bore yma yw'r cricedwr na sydd wedi marw dros nos yn anffodus. A fi'n credu'r elfen pa mae hwnna, achos fi'n cofio gweld rhyw ystadegyn blynyddoedd nôl o ran, os mae rhywun yn marw yn Prydain gyfan, mae hwnna'n gyfystyr a rhyw 100 person yn marw mewn gwlad o Ewrop o ran faint o sylw mae'n cael yr tudalen flaen ac yn y blaen, a fydd hwnna'n rhywbeth fel cwpl o filoedd o bobl yn byw mewn gwledydd gwahanol, bod mwy o ddiddordeb gyda ni'n un person yn marw yn Prydain gyfan a cwpl o filoedd mewn gwledydd gwahanol. Dyna beth mae pobl Prydain, fi'n credu, wel, dyna beth mae'r papurau newydd yn gweld fel newyddion. Felly mae fe'n bach o syndod taw un person o Australia sydd wedi marw sy'n cael y brig yn hermer newyddion. Fi'n credu mae hwnna'n adlewyrchu'r human interest story. Gan bod hwn yn damwen, gan bod e'n freak accident, gan bod e ddim wedi digwydd o'r blaen ac yn y blaen. A fi'n credu un o'r pethau i ni'n edrych arno ynglyn â straeon yw cael yr elfen bersonol yn stori. Mae gweud bod 100 swydd wedi cael ei ddatblygu yn Blaenau Gwent. Greit i'r bobl yn Blaenau Gwent, wrth gwrs, mae'n amlwg fydd y papurau lleol eisiau clywed na. Ond o ran trial cael sylw tu fas i'r ardal na, mae eisiau cael y straeon na, le mae John lawr yr hewl wedi bod yn ddiwaith am 5 mlynedd a wedi cael cyfle oherwydd y cwmni yma mynd i'r ardal na yn cynnig gwaith. Beth mae hwnna'n meddwl i John, beth mae hwnna'n meddwl i'w gyflogau, i'w wraigau, teuluau. Mae hwnna'n meddwl bod nhw'n lle mynd o'r gwyliau am y tro cyntaf. A fi'n credu o gweld y syn hefyd, dim bod ni'n eisiau cael straeon yn y syn o gwbl, ond stori arall i hwnna. Ond ynglyn â pobl, as mae wastad diddordeb gyda ni ym mhobl yn y se, a gwybod beth sy'n digwydd a clywed, a ieithu gyda bobl hefyd yn ffordd da o trio cael straeon mewn. Felly'r human interest fi'n credu yn bwysig iawn. Ond mae'n gweud lot, wrth gwrs, bod y stori yna ddim yn y papurau newydd. Llai ofyn, faint o'ch chi yn y stafell yma sydd wedi prynu papur newydd yn yr wythnos diwetha? Achos bod chi'n dod heddi, neu... Ond credwch ni fido, disgyblion ifanc, oedd na fywyd cyn rein, pan o'n i yn y coleg, o'n i'n yn amlwg newyddion ar y radio neu'r teledu neu papurau newydd. Nawr, fi'n credu, y prif ffynhonnell o ran cael newyddion yw trydar i fi, achos mae'n just mor instant, mae'n digwydd, ni'n cael y newyddion cyn bod y papurau newydd yn gallu troi rownd a sgwennu stori, mae fe na mewn 140 o lythrennau bach. Felly mae pethau newid, a fi'n credu bod yn amlwg bobl sy'n darparu newyddion wedyn yn chwilio am pethau gwahanol oherwydd hynny. Ie, dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol. Newn ni fynd fwy siarad am trydar a falle, ond mae'n ddiddorol falle o blaen ydych chi'n prynu un papur newydd a chi'n cael un osgo ar fywyd falle, ond rwan trwy edrych ar trydar neu skipio trwy wefannau, mae rhywun yn gallu gweld lot o wahanol straeon a lot o ffyrdd gwahanol mae'r papurau a'r gwefannau gwahanol yn sgwennu amdan straeon sydd yn falle'n rhoi golwg falle mwy eang i chi o beth sydd yn digwydd. Bethan, dyn ni'n gweld stori wleidyddol ar flaen y papur, stori ynglyn â'r Alban ar flaen
un o brif straeon y dydd. Da ni'n anhebyg iawn o weld stori tebyg Gymreig yn hawlio blaen y Guardian, yn dydan. Pam bod hynny, ti'n meddwl? Wel, fi'n credu, yn amlwg gyda beth sydd wedi digwydd yn yr Alban ar hyn o bryd gyda'r referendwm, fi'n credu mae momentum mawr tu ôl i'r hyn sydd yn digwydd yna, a mae'r SNP yn un o'r pleidiau mwyaf ym Mhrydain ar hyn o bryd. Mae pobl yn ymuno pob dydd a mae yna gyffro o gwmpas hynny, ac fi'n credu bydde papur newydd falle yn dangos bod nhw ddim yn gyda'r cyf, os maen nhw ddim yn rhoi stori am yr Alban ar flaen y papur ar hyn o bryd, oherwydd fel sydd wedi cael ei gweud yn barod, y ddiddordeb Prydeinig nawr sydd yn y stori. Gyda Cymru, fi'n credu, dyna yw'r drafodaeth anodd i ni, yw sut dyn ni'n torri trwyddo i'r cyfryngau Prydeinig pan falle dyn nhw ddim yn dangos diddordeb. Falle ydych chi wedi gweld yn wythnosau diwethaf mae'r Daily Mail wedi bod yn edrych ar y system iechyd yma yng Nghymru, bod nhw wedi bod yn targedu Cymru. Lot o hynny falle oherwydd bod y tyried yn Llundain wedi bod yn gwneud y gwaith o geisio gael y storeuon yma yn y wasg. Mae hwnna wedi falle plesio rhai, ond wedyn ddim wedi plesio rai eraill. I fi, wel, mae'n pein bryd falle bod y llywodraeth yn cael ei sgrwtineiddio gan y papurau yma. Dwi ddim yn fan o'r Daily Mail, ond mae rhwydd hint iddyn nhw sgrwtineiddio fel unrhyw papur arall. Beth bydden ni yn licio ddo yw os bydden nhw'n neud ar mwy na just un peth a mwy na just i dargedu ac i lambastio'r hyn sydd yn digwydd yng Nghymru falle. Fi'n credu hefyd, pan fi'n siarad i pobl sy'n gweithio i'r independent ac yn y blaen, maen nhw'n gweud, wel, mae'n rhaid i chi trio mwy hefyd, mae'n rhaid i chi trio gwerthu'r straeon mewn i ni. A fi'n deall hynny, achos weithiau gallwn ni falle mynd yn complacent a meddwl, wel, dyn nhw'n jyst yn licio ni, maen nhw jyst yn licio Cymru. Ond weithiau, os ti jyst yn codi'r ffôn a gweud mae gen i'r stori really pwysig ma, maen nhw yn meddwl falle gallen nhw wneud stori a gallen nhw dilyn rhywbeth lan. Wythnos yma, mae yn eitha frustrating. Fi wedi cael bil ar addysg ariannol yn mynd trwy'r Cynulliad ddoe. Nes i wneud y Cynhadledd i'r wasg a gweud pa mor wych oedd fy mil i. A yn syth ar ôl fi orffen, oedd cyfryngau yna yn gweud, well, AM's pay, what do you think? A ti just fel, gosh, dim ond un peth yn nhw eisiau siarad amdano. Mae hwnna lan iddyn nhw, ond wedyn mae nhw sydd yn gosod yr agenda. Felly dyna pam mae trydar a Facebook mŵr bwysig i fi, achos fi'n gallu dweud wrth pobl, wel, dyw'r cyfryngau falle ddim moyn roi hwn yn y wasg, ond allai siarad amdano fe ar trydar, ac wedyn falle bydd rhywun yn ffonio fi a gweud, Bethan, ti wedi gwneud trydar ar hwn. Maen nhw'n teimlo wedyn falle bod nhw wedi gwneud rhyw fath o gwaith ymchwil rili dwys wedyn. Ond Bethan, mae'n rhaid ti dderbyn ar y diwrnod hynny, mi oedd y stori bod aelodau Cynulliad yn cael y potensial i gael 10,000 o godiad cyflog yn stori fawr ac yn stori fwy ar y diwrnod hynny na'r hyn oedd arall oedd yn cael ei gynnig. A fi'n credu os edrychu di ar yr ymateb sydd wedi bod ar draws Cymru i'r 10,000 o godiad cyflog honedig yma, fi'n credu o'n i'n iawn i arwain ar y stori hynny. Wel, digon teg, fi'n cytuno. Owain. Yr Owain yna, sori. Mae'n Owain yn... Dwi'n hoffi mewn ar beth wedyn ar be mae beth yna. Ie, dim problem. Owain, ti'n deud fanna bod y stori ynglyn â tal aelodau Cynulliad yn fwy pwysig. Ydy o'n wir mae ond lle falle i un stori wleidyddol, neu falle dim ond dwy, achos dwi'n gweld hynna efo'n rhaglenni ni weithiau. Mae gennych chi hanner awr o'r rhaglen, maen nhw angen gwneud straeon nhw ar draws Cymru, maen nhw angen i raglen newyddion, maen nhw'n gwneud hefyd straeon rhyngwladol hefyd. Felly, dyn nhw methu llenwi hanner o'r rhaglen hefo straeon o'r Cynulliad ac o'r Senedd. Felly mae rhaid dewis, ac falle bod hynna yn wedyn yn anodd i bobl fel Bethan ei dderbyn. Na, fi'n cytuno. Mae hynny'n frwydr mewnol gyda unrhyw stafell newyddion, ac mae honno'n yn frwydr iach i ryw raddau, lle mae rhywun yn dweud, wel, wy'n cynnig y stori yma, a mae rhywun arall yn gweud, na, mae gyda ni rhywbeth gwell, a'n diwedd y dydd swydd golygydd yw penderfynu beth sy'n mynd i'r raglen. Roi enghraifft i chi, mi o'n i fod i wneud darn yr wythnos diwetha am gostwng roed pleidleisio ar gyfer pobl 16 a 17.
fi wedi ffilmio'r pecyn, fi oedd e'n barod i fynd, y diwrnod oedd e'n mynd i gael ei ddarlledu, cyhoeddiad 1000 o swyddi ar gyfer ardal Casnewydd ag ati. Benderfynu nhw, Owain, sy'n lle yn y rhaglen dyn ni ar gyfer dy becyn di. O'n i'n amlwg yn anhapus, wedi dadlau nôl, wel, mae hwn yn bwysig a gwneud y ddadl, ond ar ddiwedd y dyn nath y golygu ddweud, sori Owain, di'r pecyn ddim yn rhedeg. Ydy, mae hynny yn rwystredig, ond dyna'n anffodus yw natur newyddion a dyna'r diwedd y dydd oedd y golygydd yn teimlo ddore. Nerys, oedd ti eisiau dod nôl ar y beth? Jyst ar y sylwadau ynglyn â diffyg sylw, fi gwir amdani, oedd y wasg Prydain gyfan, mae ond wedi dyn o lan beth yn digwydd yn yr Alban pan oedd yn effeithio ar Loegr, a nôl i'r pwyntiau sydd wedi cael ei weid, na'r darlledwyr, na'r un pobl sy'n prynu'r papurau ac yn darllen y papurau, yn ei gyfanrwydd yw pobl o Loegr, a herwydd hynny, oedd y cyd-destun, a fi siŵr sa'i wedi darllen yr erthygl na, gan bod yna gymaint o obligiadau o beth sy'n digwydd yn Alban i Loegr, na pan mae wedi cael y sylw. Mae rai fi ddeud, mae yna lot o sôn yn y papurau yn y straeon am yr Alban ynglyn â be mae'n olygu Lloegr a y ffrau wleidyddol wedyn ynglyn â pleidleisiau Loegr. Felly mae yna dal spin Saesnig ar lot ohonyn nhw. Ond mae'n dangos un beth hefyd, nath yr SNP ennill mwyafrif yn etholiad 2011. Nawr mae'r SNP wedi bod yn gweud ers degawdau a degawdau bod nhw'n moyn annibyniaeth i'r Alban. Wnaethon nhw ffurfio Llywodraeth yn 2011, cymryddi o leia blwyddyn a hanner i'r wasg dyn o lan i'r ffaith. Reit, mae rhain o ddifri am annibyniaeth, a maen nhw falle yn mynd i cael referendwm. Dwi'n meddwl pan oedd y pol opinion yn dechrau troi, gyda ni'n rhyw sylw i'r ffaith bod rhywbeth hollol torri tir newydd o ran gwleidyddiaeth Deyrnas Unedig yn digwydd yn yr Alban, a dim ond pan oedd y pol opinion dechrau troi. Dim pan gyda nhw ethol yn 2011, a ddyn ni manifesto nhw bod nhw'n mynd i cael referendwm o hwn mynd i ddigwydd. Dim o hwnna, dim ond pan oedd yn pol yn dechrau troi, dechrau gweld obligiadau i Loegr a gwleidyddion yn San Steffan, dyna pryd dechrau ni weld bach o sylw a bybl wasg yn Llundain yn deffro lan i'r ffaith bod rhywbeth mawr ar drod. Owain, sure. Ie, wel, i jyst yn ôl ar cwpl o bethau dweud y gwir. Profiad Bethan ddoe, dwi jyst wedi edrych yn gyflym ar y 5 pwnc llosg fwyaf ni ar y wefan wsos yma, a mae 2 o'r 5 stori sydd yn yna yn ymwneud â codi cyflogau aelodau Cynulliad. Yn gynnwys yn Paul Pinion ni, oedd o blaid codi cyflogau gyda chi. Oh, really? Ie, felly... Aelod y Cynulliad i bod. Felly, mae hynny'n ategu fi oedd Owain yn deud mewn ffordd, hwn ydi stori fawr Gwleidyddiaeth Cymru wrth yma, heb os na goni bai, er gweitha be sy'n ti'n hoffi fod ydy'r stori. Ond o'n i'n ddiddorol iawn, o Nerys di dweud, jyst cyfeiriad wrth basio, ynglyn â ddim eisiau cael stori yn y syn, a wedyn oedd Bethan dweud rhywbeth ynglyn â'r mail hefyd. Ac o'n i jyst yn meddwl, pam bod chi'n diystyrru'r cyfryngau yna fel rei pwysig i chi o ran cael eich neges allan, achos os da ni edrych ar y ffigurau gwerthiant o ystyried y syn, beth bynnag, a ffigurau defnyddwyr ar-lein mail online, rheina di'r ddau o ran cyfryngau print a digidol, rheina di'r ddau gyfryngau boblogaidd yn y Deyrnas Unedig. Felly, o ran cyrraedd cynulleidfa fawr, dos bosib dylech chi fod yn targedu'r rheini. Na, fi'n cytuno o ran trio cael y neges drostodd, naill ai gyda het gwleidyddol neu yn gweithio gyda cwmnioedd gwahanol, ond jyst atgasedd i beth mae'r syn yn cynrychioli i hwnna'n edrych na gweld fel cyfrwng pwysig iawn. Achos mae'r rhan fwyaf, wel, mae'r ffigurau yng Nghymru hyd yn oed yn fwy yn credu yn nhw o ran bobl sy'n darllen y syn. A fi'n cofio yn 2007, so cyfnod rili bwysig yn gwleidyddiaeth Cymru, oedd Blaid Lafur heb cael mwyafrif, o'n nhw'n trafod gyda'r blaid ynglyn â cael clymblaid, Plaid Cymru hefyd yn siarad gyda'r Tories, yr Lib Dem, so torri tir newydd, oedd hwn byth wedi cael ei trafod o'r blaen, so oedd hwn cyn y glymblaid yn Llundain, so tro cynta oedd gwleidyddiaeth yn exciting, oedd neb yn gwybod beth yn mynd i ddigwydd o ran ffurfio Llywodraeth, so i ni geeks gwleidyddol oedd e'n rili cyfnod cyffroes. Oedd braidd dim coverage yn y papurau Prydeinig. Ar yr un adeg, oedd na tarw yn llan 5 enw Siambo. A gath y tarw drian, oedd e'n byw mewn rhyw retreat. A gath e TB, a goffodd y Llywodraeth, wel, neu Prif milfeddyg y Llywodraeth roi argymelliad i goffodd lladd Siambo drian. A na beth oedd yn y syn. Angofiwch y ffaith bod gwleidyddiaeth Cymru yn torri tir newydd, felly bod yna Plaid Cymru mynd i arwain Llywodraeth yn gweithio gyda Ceidwadwyr, oedd rhaid ni'n erbyn hwnna, ond oedd Clymblaid wedi ffurfio
Blaid Lafur, Blaid Cymru, ond oedd yn cyfnod rili cyffroes, a dim un gair, yn cyda falle 2 brawddeg yn y mis o trafodaethau, ond oedd siambo a'r ffaith bod pobl Cymru mi lladd y tawr o mas am 5% wedi cael fel 2 neu 3 stori yn y tudalan i'r blaen yn y cyfnod. Ond iddyn nhw, y stori yna oedd yn gwerthu. Ie, Felly dwi'n meddwl gyfrifoldeb ar asiantaethau ac ar wleidyddion hefyd i hedfodiad Saesneg hosus, wel, lle mae caws neu bulls for causes le fod yn yr cyd-destun yma. Ond mewn ffordd, mae angen gweld beth sy'n ticio'r bocsys gyda gwahanol ganghennau o'r wasg, a wedyn teilwra y straeon, ydych chi eisiau cael sylw iddyn nhw, o gwmpas yr hyn mae golygyddion yn credu mae darllenwyr nhw eisiau ddarllen yn dweud. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt pwysig i'r ystyried. A hefyd, wrth gwrs, mae gyda ni bapur Cymreig, mae gyda ni Western Mail, ond mae pobl yn dewis darllen. Yn lot fwy o bobl yng Nghymru yn dewis darllen y Daily Mail, pan maen nhw'n mynd i'r siop, maen nhw'n pigo lan y Daily Mail, dyn nhw ddim yn pigo lan y Western Mail. A dyna yw reality y sefyllfa. Felly yn amlwg mae Daily Mail yn neud rhywbeth yn iawn, a mae Daily Mail yn cynnig rhywbeth, diw'r Western Mail ddim. A dyna yw reality beth yn anffodus. Ydy Western Mail yn cynrychioli Cymru go iawn, neu ydy o'n cynrychioli Caerdydd a'r cymoedd ar y mwyaf? Wel, mae'r rhan fwyaf o bobl sy'n prynu, hanner 100% o bobl sy'n prynu Western Mail yn dod o Sir Gyfyrddin. Ydyn wir? A dim ond 28,000 o bobl sy'n prynu'r Western Mail. Nifer sy'n prynu Western Mail mor isel y dyddiau hyn. Ond o ran, llai gofyn, rhywbeth yr Alban, so yr ymgyrchuau yn yr Alban yn ddiweddar, so yn amlwg oedd 45% o'r boblogaeth a'r 80% wedi pleisio blaid annibyniaeth, a dim ond un papur newydd yn yr Alban oedd yn cefnogi annibyniaeth. Oedd pawb arall yn erbyn yn eitha agored ac yn gosod yr agenda yn erbyn pleidlais ie. A gweitha hynny, nath 45% o'r bobl pleidleisio ie, a fi'n credu mwyn hwnna'n syfrdanol, mwyn rhoi gobeith i ni fi'n credu, achos fel o'n nhw wedi cael y negeseuon drostot, fel oedd Bethan yn sôn, ar Trydar, ar Facebook, ar cyfarfodydd gyhoeddus, ar creu taflenni a papur newydd eu hunain i gael y neges mas na. Felly mae'n dangos bod e'n bosib i'r eina sy'n trio cael negeseuon drosodd i'r poblogaeth bod na ffordd y gwahanol, dim jyst trwy'r papurau traddodiadol. Ond hefyd, wrth gwrs, yn yr Alban, mae gyda chi papurau Albanaidd, mae gyda chi'r Record, mae gyda chi'r Scotsman, a mae gyda chi papurau fel y Times, gyda'r editions Albanaidd. Felly pobl yn yr Alban yn gweithio fel newyddiadurwyr ac yn bwydo mewn. Felly bydde tudalen flaen y Times yn yr Alban yn wahanol iawn i'r papur ni newydd weld gyda gellu fyna. Fi'n credu bod hwnna'n allweddol bwysig, a hwnna yw'r her i ni yng Nghymru mewn y bôn, yw dylanwadu ar y lefel hynny. Ydy'r ffaith bod cynifer o bobl Cymru'n darllen papurau Saesnig, fel petai, os newn ni alw nhw'n hynny, yn effeithio ar ei dealltwriaeth nhw o'r hyn sy'n digwydd, nid yn unig yng Ngwleidyddiaeth Cymru, ond yng Nghymru ei hun, ddech chi'n meddwl? Mae'n broblem oherwydd, os ni'n trafod erthyglau ar Facebook, enghraifft, mae pobl yn lincio i straeon gweud am addysg ac yn gweud, fi'n methu credu bod nhw'n mynd i chargio ni am rhywbeth addysgadol, a fi'n goffa mynd ar yr link ar Facebook i'n ffrindiau i a dweud, dyw e ddim yn mynd i effeithio arna chi, mae'n rhaid chi ddeall bod yn hollol wahanol yma, a fi'n credu wedyn, maen nhw'n dweud, ni ddim yn gwybod bod ni'n wahanol, a mae jyst eto addysg ynglyn â beth mae fan hyn yn neud yn wahanol i beth mae San Steffan yn neud yn rili anodd i gyfleu pan dyn ni ddim falle yn cael y newyddion yn y papurau penodol hynny. A dyna be fi'n meddwl o ran creu ein hunain. Dim oherwydd wastad bod y newyddiadurwyr ddim yn rhoi ar flaen yr agenda, ond oherwydd mae fe'n social responsibility hefyd, fi'n meddwl i ni fel gwleidyddion i dweud yn gwmws beth sydd yn digwydd yng Nghymru yn wahanol falle oherwydd y strwythurau. Ond just am y thing Daily Mail yn fras, fi ddim yn erbyn cael straeon yn y Daily Mail, ond fi jyst yn cofio Richard Littlejohn, tua 3 mlynedd yn ôl, nath erthygl yn dweud bod y Peteiniaid yn Ipswich, yn nhw'n heiddi marw am yr hyn oedd wedi digwydd yna, chi'n cofio'r stori yna? A o'n i mor ddig, nes i sgwennu mewn a dweud, fi'n methu credu bod chi wedi dweud hwn, a ers ni, fi wedi cael bach o just problem gyda'r agwedd, ond mae gen i ffrind a mae wedi gwneud postgrad o popeth, a mae fi'n gweud, mae rhaid i ti darllen popeth, Bethan, mwyn bod ti'n fwy rounded fel person. Ond weithiau, mae'n rili anodd darllen rhywbeth ti just
really ymwleidyddol hollol angytuno gyda, ond wedyn, I suppose, mae rhaid ni wneud darllen achos mae rhai pobl yn credu yno fe. Os mae dyna mae'r bobl sy'n bleidleisio dros ti ni ddarllen, neu pobl ti eisiau bleidleisio dros ti, ti'n gwybod yn bwysig bod ti'n gallu gweld yr hyn maen nhw'n weld, ynddo, ti'n gwybod, dyna di'r pwynt sy'n trio wneud, ynddo. Dwi'n mynd hoffi'r mi, jyst i wneud hynny'n glir, ond dwi'n gwybod bod mae'n 13 miliwn o bobl yn darllen y Daily Mail bob dydd online beth bynnag, felly mae o'n fan am ar y blogaeth. A ia, un peth dydy papurau yn benodol ddim yn gwneud, yn wahanol falle i teledu a, wel, ynedig BBC ag ITV, ydy pan maen nhw'n sôn am addysg yn Lloegr, dyn nhw'n deud education in England, maen nhw'n deud education, lle mae wedi bod yn frwydr hir ac anodd o fewn y BBC, a mae dyn ni dal yn gorau cywiro y BBC yn genedlaethol yn aml, pan maen nhw ddim yn pwyntio hynny allan, pan maen nhw ddim yn dweud mae NHS yn Lloegr, maen nhw'n siarad amdano, nid NHS yn Lloegr a Chymru. Ydy hwnna'n rhywun peth yn ITV? Ydy, mae'r frwydr yn swnio ni'n godebyg gyda ni'n ITV hefyd. Ond gyda'r pwynt ni yn gwneud fan hyn, mae gyda i fod yn fwy cadarnhaol. Mae gyda ITV am 6 y gloch rhyw beth, 250,000 yn gwylio ni, mae BBX beth rhyw 300,000. Felly mae rhyw 500,000 i 600,000 y bobl fyna, bob dydd ar gael yn gwylio newyddion wedi cael ei wneud yn Gymru, gan bobl yn Gymru i Gymru. Felly, i fod yn gadarnhaol yn hynny, fi'n credu bod yn sefyllfa darlledu ni o fewn Gymru yn un oce, bod yn onest. Y cwestiwn, fel ti'n wedi, yw beth sy'n digwydd ar y lefel rhwydwaith hynny, be mae Hugh Edwards yn gweud am 6 o'r gloch, be mae Alistair Stewart yn gweud am 5:30. Myna mae rhai o'r problemau gyda ni ar hyn o bryd. Os ewn ni symud falle achos papurau hen het, ewn ni symud i'r dechnoleg newydd, achos yn amlwg dyna le mae y rhan fwyaf ohono ni'n cael yn newyddion erbyn hyn. Mae gen i Twitter ar agor ar ynghyfrifiadur drwy'r dydd, bob dydd yn y gwaith. Gwaith ydy o, dwi'n gaddo. Ffilmatig o iawn. Ymchwil. Ond mae'n bwysig, dyna ble mae straeon yn torri dyddiau hyn, dyna ble mae gwleidyddion yn trafod pethau, dyna ble mae sylwebyddion yn rhoi syniadau nhw allan. Felly, Owain, pa mor bwysig ydy gwefannau cymdeithasol ar gyfer yr agenda newyddion? Dwi'n meddwl, felly bod werth just crynhoi yn fras, felly, lle mae straeon newyddion yn dod, dwi'n meddwl, ar y pwynt yma, i ddarparwr, ynddo. So ni'n dweud, mae yna rhyw 4 prif ffynhonnell erbyn hyn. Mae datganiadau'r wasgs, so pethau fel, mae pobl fel Nerys yn ei cynhyrchu ni a staff bethau, dwi'n siŵr, yn anfon i ni ar e-bost ac yn y blaen, a falle'n codi'r ffôn wedyn i ddilyn i fyny ar hynny. Mae gennych chi tip-offs, so bobl sy'n cysylltu fi ni, a dweud, dwi'n meddwl bod yna stori fan hyn i chi, a da ni'n ymchwilio'r stori na ymhellach. Straeon da ni'n codi o lefydd eraill, felly falle prif straeon Radio Cymru bore yma, byddwn ni'n trio datblygu rheini yn ystod y dydd. A wedyn, yr un ola ydy cyfryngau cymdeithasol, ac erbyn hyn mae cyfryngau cymdeithasol yn dod fwy bwysig. Dwi'n meddwl am Twitter fel cyfrwng newyddion, dyna ydi o. Rheswm dwi'n mynd ar Twitter ydy i weld beth sy'n digwydd, bod o'n digwydd yn lefel leol iawn, pobl dwi'n ffrindiau efo nhw, neu bod o'n digwydd byd peldroed, dwi'n cymryd diddordeb mawr yn efo, neu yn sy'n gerddoriaeth Gymraeg. Be bynnag ydych chi'n ei ddilyn ar Twitter, ydych chi'n ei dilyn nhw mwyn cael gwybodaeth ddiweddara ynglyn â'r pethau yna, a'r bobl yna. Ac mae'r nifer o straeon da ni'n codi o Twitter o un tweet, felly, yn cynyddu yn ymddisol erbyn hyn, mae'n dod yn fwy bwysig i ni. Mae'n ganran uchel iawn o straeon yn dod o cyfryngau digidol. Sut fysa hynna'n gweithio? Pa fath o tweets fydda ti'n pigo fyny arno fel datblygu fewn i stori? Yn aml gewch chi tweets, mae pobl yn gallu bod yn naif iawn ynglyn â beth maen nhw'n dweud, a mae hwn yn bwynt pwysig i wneud i chi gyd hefyd yn fan hyn. Peidiwch byth ar rhoi dim byd ar Twitter na Facebook, na byddech chi yn fodlon cael ei ddyfynu ar dudalen flaen y Western Mail neu unrhyw bapur newydd ar. Achos publishing platform, cyfrwng cyhoeddi, dyna ydy Twitter a Facebook. Felly, da chi'n cyhoeddi y peth na'r byd. Dyma os chi'n cloi eich cyfri i ffrindiau'n unig ag ati, mae unrhyw yn gallu tynnu screenshot o beth ydych chi'n ei ddeud, neu llun gwirion o'n chi, a'i bostio fo'r byd i gyd i weld. Unwaith mae rhywbeth i gyhoeddi ar-lein,
di o ddim yn gydd o gwbl, mae o'n gyhoeddus ynddo. Felly mae hwnna'n bwynt pwysig iawn. Felly, y pwynt o'n i'n mynd i wneud, mae pobl yn gallu deud pethau top iawn yn bell waith, mae rhywun yn gallu arwain y stori. Mae pobl yn hoffi bod yn ddadleuol, achos maen nhw eisiau enyn mwy o ddilynwyr ag ati ar Twitter, a trwy ddeud pethau ddadleuol, maen nhw bron yn sicr o enyn defnyddwyr newydd, am y rhesymau iawn neu'r rhesymau anghywir. Felly mae hynny'n un peth. A wedyn, jyst bethau mae pobl yn tynnu sylw yn erbyn hyn, felly bod rhai pobl sy'n trio cael sylw rhywbeth ddim yn sgrennu datganiad i'r wasg. Maen nhw'n teimlo bod trydar gyda link i'w gwefan nhw am fwy o bodaeth ag ati yn gwneud y job ac i raddau helaeth mae o, ynddo. Felly mae'n amrywio, ond y sicr y pethau personol yna, dwi'n meddwl bod ti'n gallu cael gwybodaeth yn lot cynt ac yn lot mwy uniongyrchol erbyn hyn na goedde ti. Felly ti fod yn trio ffonio rhywun i gael dyfyniad gyda nhw. Dwi ddim yn blaid, fyswn ni wastad, dim os beth mae rhywun yn deud ar Twitter, fyswn ni wastad y blaid trio cysylltu efo nhw'n uniongyrchol i gael mwy o ymateb ganddyn nhw, ond mae o'n dderbyniol erbyn hyn i ddyfynu rhywun o tweet, mae pobl yn disgwyl cael ei ddyfynu hefyd. Felly mae o'n amrywio, ond o sicr mae o'n dod yn chwaraewr pwysig iawn erbyn hyn. Ie, dwi wedi cael fy nyfynu ar Twitter heb yn ddiymwybod i fi yn y cylchgrawn golwg. O'n i'n siarad am Ched Evans, o'n i'n siarad amdano. Ond... O, hwnna'n bwnc dadleuol. Ie, mae hwnna'n bwnc dadleuol. Felly mae rhai chi fod yn ofalus, mae rhaglenni, teledu, mae papurau yn gallu pigo fyny ar tweets unrhyw un. A coeddi nhw, fel bod o'n ddyfyniad gennych chi. Mae'r un peth fe e-bost, unwaith ti'n sgwennu e-bost, mae o mewn print. Y gwahaniaeth e-bost, wyt ti'n anfon e-bost at rhywun wyt ti'n mwy o thebyg yn trystio a wyt ti'n ffydd yn nhw. Felly dyna di'r gwahaniaeth. Os wyt ti'n gyrru e-bost yn ehangach, a eto eich bod rhywun efo cyllell yn dy gem di, yr e-bost na fynd yn mechach yn da. Dwi'n cael pobl... Da ni wedi gweld hynna'n digwydd. Pobl yn gyrru nhw ar gangymeriad. Ar gangymeriad, yn union, ynddo. Reply all. Felly mae rhaid... Mae reply all y berig. Ond dydy o'n rhywbeth newydd, yn y gorffennol bydde newydd y dirwyr di clywed pobl yn siarad mewn tafar, mwyn eithaf neu ar y stryd, a wedyn di bigo stori o fanna. Felly dydy o'n newydd, mae jyst yn ffordd gwahanol o godi stori. Beth yna ti'n sôn ynghynt ynglyn â sut wyt ti'n defnyddio Twitter lot yn dweud ti hyrwyddo dy waith di a be wyt ti'n neud? Ie, fi'n credu, i fod yn onest, fi'n credu mai fi oedd un o'r gwleidyddion neu person cyntaf yng Nghymru i fod ar Trydar, achos fi'n cofio oedd ffrind mae fi'n geek o ran y we, oedd wedi gweud mae rhaid ti fynd ar Twitter, oedd hwn blynyddoedd yn ôl. A ni ar Twitter, a neb yng Nghymru arno fe, ni ddim yn cael unrhyw un i drafod yn ymwneud gyda. Oedd o'n nod yn y dyddiau cyntaf, o'n i yna gyda neb siarad. Ond nawr, fel Owen yn gweud, weithiau ti jyst yn rhoi rhywbeth mas na, a wedyn mae rhywun cysylltu dy chi amdano'r peth. Fi wedi cael profiadau negyddol ar Trydar hefyd, lle ti'n cael pobl yn ymosod arno ti, yn bersonol, neu mae pobl yn trio tynnu beth ti'n gweud allan o cyd-destun, ac wedyn mae hwnna ar flaen o ystemail. Sut wyt ti'n delio efo'r trolls, os mae dyna sut ti'n licio gael nhw? Wel, o fi arfer mat fydden nhw, ond wedyn fi jyst ddim yn gweld y pwynt nawr, fi jyst yn blocio nhw nawr, achos ar ddiwedd y dydd, maen nhw eisiau ti ymateb, a maen nhw'n creu dadl mawr, a maen nhw'n tynnu pobl newydd mewn, a wedyn ti just fel, oh my gosh, beth sy'n digwydd yn hyn. Ond mae di cymryd bach o'r ffyn mas o Trydar, fel fi a Peter Black, Alan Davies, a fi cael fel dadleuon mawr, gwleidyddion eraill gyda llaw, dadleuon mawr o Trydar, a oedd hynna, oedd yn ddiddorol, pobl yn tweetio ni nôl yn gweud, ni'n cael y popcorn mas o phethau. Ond dwi ddim yn digwydd nawr, achos mae jyst yn... Mae'n mynd i wahanol lefydd a mae'n cael ei cymryd mas o cyd-destun. So nawr fi bach yn mwy ofalus ond be fi'n neud, ond wedyn fi'n daru pethau personol hefyd. So mae pobl yn dod i nabod fi fel person a dim just am pethau rili gwleidyddol. So maen nhw'n... Ydy hynna yn bwysig fel i wleidyddion, achos mae gwleidyddion yn cael amser caled iawn ohoni y dyddiau hyn. So neb yn licio gwleidyddion, a maen nhw'n meddwl bod chi gyd yn deud celwydd ac yn ffidlo'ch expenses. Felly ydy pethau fel y gwefannau cymdeithasol yma'n ffordd i chi hefyd, fatha i hyrwyddo chi yn bersonol, a ddangos bod chi yn berson normal? Ie, mae rai pobl yn dweud fi, Bethan, ti'n gweud gormod ar Facebook, ti'n rhy agored am dy teimladau, pethau. Ond fi jyst yn meddwl, wel, ar diwedd y dydd, fi ddim moyn, falle fe ddim yn wleidydd
mewn hyn o flynyddoedd, fi dal yn berson. A fi'n licio wedyn bod pobl yn dweithio fi, o diolch am rannu hwnna, a maen nhw'n, yn lle maen nhw'n e-bostio fi gyda gwaith achos, maen nhw'n just yn halen neges i fi ar instant messaging wedyn, a fi'n gallu helpu nhw y ffordd yna, achos mae'n mwy gyffyrddus iddyn nhw gallu cyfathrebu gyda fi ar Facebook. Ond i'r gwleidyddion sydd ddim yn defnyddio fe, fi'n credu maen nhw yn colli mas, achos maen nhw'n colli cohort mawr o bobl mwyn targedu, really. Ie, Nerys, sut wyt ti yn defnyddio fo yn dy waith di? Wyt ti'n annog cwmnïau neu unigolion i ddefnyddio trydar neu Facebook neu unrhyw efenna cymdeithasol mwyn hyrwyddo i hynna neu hyrwyddo i straeon nhw? Ydw, mae'n mynd dibynnu ar pwy fath o client ni'n gweithio gyda, yn amlwg mae gyda fi sawl het yr un adeg gyda'r blaid, gyda Deryn, gyda Offgam ac yn fan. So fi'n goffa fod yn hynod ofalus fel y fi'n trydar, oherwydd yn amlwg yn gweithio mewn cwmni trawsbleidiol, ond hefyd yn ymgeisydd ar gyfer etholiad yn 2016. Mae hwnna'n rhoi sialensau, wrth gwrs, a hefyd yn gweithio ac yn cynrychioli sawl cwmni gwahanol. Felly mae rhaid meddwl cyn trydar, a fi'n credu mae hwnna'n pwynt pwysig iawn i gofio. Ond wnaethon ni yn y cwmni wneud analysis llynedd ynglyn â aelodau Cynulliad a'i defnydd nhw o trydar. A nath Wales on Sunday pigo lan y stori, a ni jyst yn edrych nôl arno fe nawr. A warategu Bethan, fi'n cofio pan ni yn y Cynulliad, oedd Bethan yn gweud am trydar. Ni'n meddwl, beth yw trydar? A ti o flaen y gadw hwnna warategu ti. Ond wnaethon ni dadansoddiad o aelodau Cynulliad oedd yn defnydd a'i defnydd nhw o trydar. A oedd dim ond 3 neu 4, neu 5 fi'n credu, o aelodau o ddim ar trydar pan wnaethon ni'r dadansoddiad llynedd. A wnaethon ni'n rhoi tabl at ei gilydd o faint mor aml o aelodau yn trydar a y hashtags mwyaf o'n nhw'n defnyddio yn fwyaf aml. A dde'n eitha difyr, o'n i'n trial dangos efallai pethau gadlu bobl i darllen drwy'n gyllinellau. Un o'r pethau o'n i wedi pigo lan arno oedd maint mwyafrif rai aelodau Cynulliad i gymharu a faint o'n nhw'n trydar. A falle y mwyafrif, y llaiau o'n nhw'n trydar mewn ran aelodau llafur meigiau cefen. A hefyd oedd yn dod o bethau eitha diddorol fel cyn gweinidog Alun Davies, i hashtag, oedd e'n defnyddio mwyaf llynau, oedd hashtag Eurovision. Ond ie, oedd e'n hynod ddiddorol, a Bethan, most prolific tweeter, gyda 28 tweet y dyrnod ar gyfer teuludd. Ond na, mae'n hynod bwysig, a ond mae yna reolau bwysig iawn sydd wedi cael ei grybwyll yn barod ynglyn, a pidwch â byth trydar os ych chi'n, sa'n mynd i weid yr dywediad, os ych chi, so mae'n gweithio yn y Gymraeg, wedaeth chi wedyn. Ond ond pidwch â trydar dim byd fydd chi ddim eisiau gweld yn y papur. Owain, mae y gwefannau cymdeithasol yma hefyd yn ffordd dda o hyrwyddo y gwaith da chi yn neud. Felly, os oes gen ti stori, mae'n ffordd o hyrwyddo'r stori yna, deud mae hwn yn mynd i fod ar y teledu neu hyrwyddo, lle ti'n gallu rhoi clips allan o dy waith di, ac yn mewn ffordd o gysylltu efo'r hen ffyrdd o newyddion falle. Ydy, mae hyrwyddo'n bwysig, ond fi'n credu mae yna bwynt ehangach yma ynghylch trust, pan chi'n edrych ar pwy fath o gyfrwng sy'n cael y trust ucha. Yn aml iawn os nad bob tro newyddion darlledu ar y teledu sy'n cael y trust ucha. Felly, pan maen nhw'n darllen Twitter, be maen nhw'n feddwl. Fi'n credu hefyd pan i chi'n dilyn rhywun, i chi'n cael safbwynt benodol. Yn aml iawn mae pobl eisiau falle rhywun ddidiedd, rhywun i arwen llaw, rhywun i esbonio pethau hefyd. A fi'n credu sicr bod yna rôl i drydar, ond mae pobl hefyd yn dymuno gweld yr elfen ddidiedd. Ie, dyna ti'n cael ar y teledu wedyn neu ar y radio dir, ti'n cael yr analysis mwy dwfn na falle na dwi ti'n gallu gael mewn 140 character mewn ffordd. Felly ydy'r ddau yn cyd-fynd yn hytrach na Twitter yn cymryd dros o ddweud? Ydyn, fi'n credu bod nhw'n cyd-fynd. Os ydych chi ar y dadleuon na ddigwydd rhwng Cameron, Blair a Miliband, ni oedd y drafodaeth yn digwydd ar y teledu, ond mi oedd yna drafodaeth arall yn digwydd ar trydar hefyd. A wy'n credu mai dyna fel fyddwn ni'n yn esblygu'n dyfodol. Ond i jyst ar y papur yma, mae gen ni'r celebs ar y flaen Sun, a maen nhw lot o'r straeon yn y Sun yn neud a celebs.
A nath ni weld yn ddiweddar bod penôl Kim Kardashian wedi cael mwy o sylw nag unrhyw beth arall yn y byd ar y diwrnod yna, dwi'n meddwl. Sut mae pethau fel hyn? Ydy o'n pam bod na gymaint o ddiddordeb yn celebs? Ac ydy o'n her wedyn cael stori gall a difrifol a falle chydig bach yn sych fewn i'r newyddion? Nerys, wyt ti'n dynyddio... Wyt ti'n dynyddio, achos nes i weithio mewn cysylltiadau cyhoeddus yr un bryd, ac un ffordd oedden ni wastad, os o'n eisiau stori eitha diflas i gael o fewn i'r newyddion, oedd cysylltu rhyw fath o celeb Cymraeg hefo fo. Ydy hwnna'n rhywbeth ti'n neud? A pam bod cael rhywun enwog yn gwneud o'n fwy tebygol bod yn mynd i gael ei bigo fyny gen raglenni newyddion? Ie, fi'n credu mwyn hwnna'n ffordd da, dim jyst o ran cael straeon mewn i'r agenda newyddion, ond hefyd jyst codi profil o ran ymgyrchoedd. Ni'n gwybod bod lot o elusennau yng Nghymru'n defnyddio chwaraewyr rygbi ac yn y blaen y chwaraewyr pêl-drod, fi'n credu bod hwnna'n ffordd da. Ond, sa'n gwybod, mae'n un anodd yn credu, achos yn amlwg mae pobl eisiau darllen amdano celebs, ond i fi, fel ych chi'n diffinio celebs, a fel ych chi'n diffinio pobl enwog, ydy pobl yn enwog jyst achos bod nhw'n enwog, ydy bod ar y teledu, ond eto gyd mae yna dal pobl yn dilyn rheina, ond licen ni weld mwy o pwyslais ynglyn â pam bobl ma'n enwog a beth maen nhw wedi wneud yn ytrach na jyst achos bod nhw'n edrych yn bert neu beth bynnag. Mae hwn yn sialens yn credu. Owain. Wel ia, mae yna lot mwy o celebs ebyn hyn ag oedd yna rhyw 10 mlynedd yn ôl. Does diolch i'r cyfryngau ac, wel i'r cyfryngau digidol ar un llaw, ond i'r cyfryngau traddodiadol hefyd a rhaglenni realaeth ag ati. Mae yna lot mwy o celebs newydd, ond mae yna lot o celebs sydd yn cael ei ailgylchu hefyd yn does. Yr Z-listers sy'n dod yn A-listers achos bod nhw'n mynd mewn i jwngl neu di gyda lot o celebs Z-listers eraill. Ond dwi'n gweld y drwg yn y peth, os ydy... Mae'r pobl ma'n celebs achos bod nhw'n boblogaidd, achos bod gen bobl ddiddordeb ynddyn nhw, ac os modd dynyddio hynny, dynnu sylw at newyddion arall i dynnu pobl i'ch papur newydd chi, neu i'ch rhaglen deledu chi, neu i'ch gwefan newyddion chi, yna dwi'n gweld y drwg yn y peth ynddo. Mae modd i ddefnyddio fo, a dyna pa mae'r wasg yn ei ddefnyddio fo ac yn ei dynyddio nhw. Achos dyna mae'r wasg yn ei wneud, ydy dynyddio nhw mewn gwirionedd, jyst bod nhw'n fodlon gael ei dynyddio achos maen nhw'n jyst yn hoffi bod yn enwog. As os modd i dynyddio celebs mae i dynnu sylw at newyddion sy'n wirioneddol bwysig, yna dwi'n gweld bod lot o drwg yn y peth. Dyn ni yn gweld falle efo gwefannau fel y Daily Mail falle a rhai eraill hyd yn oed yn neud be maen nhw'n galw'n clickbaiting, lle maen nhw'n neud un yn rhoi straeon dydleol, neu maen nhw'n rhoi straeon ynglyn â y Kardashians, neu pob bynnag maen nhw'n rhan o'r wefan ar mwyn denu pobl fewn. Ydy hwnna'n rhywbeth dalen nhw fod yn neud, neu ydy hwnna'n pamlau? Ond na gyd yw hynny mae fel cael tudalen flaen y syn yn dweud, rhywbeth dadleuol mwyn i'r person a gerdded yn y siop a pwy gyflan. Dyna yw tudalen flaen, dyna yw pwrpas tudalen flaen, ac am hwn i ar y gwefannau yma, dyna yw pwrpas y sidebar i gael bwrw golwg yna fe. Mae hwnna'n ddiddorol a mewn ffordd yr un peth yw hwnna a tudalen flaen. Fi'n licor celebs, yn amlwg byddai'n gweud hyn fel gwleidydd, ond fi'n licor celebs hynny sydd ddim just yn cael ei rolio mas i helpu achos a wedyn maen nhw'n diflannu. Y celebs hynny sydd yn really passionate am be maen nhw'n wneud fel Keri Mulligan gyda War Child, Lily Cole sydd yn model ond mae hi'n wneud lot o bethau ymgylcheddol, Ruth Jones gyda Alzheimer's. Pethau maen nhw'n yn becso amdano ac maen nhw'n dilyn eu trwyddo a dyna'r parch sydd gen i. Weithiau ti'n gweld bod celebs yn cael ei defnyddio a ti'n cwestiynu, ydyn nhw actually yn becso? A falle bod nhw yn, a falle bod fi bod bach yn greulon. Fi'n meddwl, os ti'n gallu gweld bod nhw'n mynd i wastad bod yn rhan o'r ymgyrch hynny, mae fe'n rhywbeth fi'n parchu. Ond ti wastad yn mynd i cael pobl sydd yn cael diddordeb mewn celebs, yn enwedig rai, sydd ddim falle yn enwog am unrhyw beth heblaw am y ffaith bod nhw'n enwog, oherwydd fi'n credu mae rhywbeth yn y stori o fi wedi dod o ddim byd a nawr fi'n rhywun fel Jade Goody a pa mor drychinebus oedd ei marwolaeth hi. O'n i'n cael bach o fascination gyda bywyd hi a
sut oedd hi'n byw bywyd hi a edrych mewn o'r tu allan a gweld sut nhw'n byw bywyd nhw yn llwyr trwy'r wasg a i raddau fi'n gorfod byw fel hynny, ond ddim byd fel mae rai o'r celebs, A-listers yn gorfod byw eu bywyd trwyddo. Mae jyst yn beth mae pobl yn ffeindio'n ddiddorol, really. Dwi'n meddwl nôl at beth Deryn sy'n dweud hynny'n hefyd ynglyn â defnyddio celeb os y stori eitha ddiflas i drwy lliwio'r stori. Wel, dwi'n meddwl, a cytuno o be wyt ti'n dweud i raddau, ti'n gwybod, mae'r wasg a cyfryngau yn gallu gweld trwy defnyddio celeb jyst er mwyn fod yn wyneb i rhywbeth. A dyna pan mae'n bwysig bod y stori gefndirol yna, yr elfen bersonol yna, achos dyna sy'n mynd i werthu stori i'r cyfryngau, ydy bod y cysylltiad gwirioneddol yna rhwng y person amlwg a'r hyn ydych chi'n trio hyrwyddo. Ie, fi'n credu ymgyrchoedd yn ni'n sôn am fwy na o ran gwerthu stori mewn, os mae rhaid bod yn sylwedd i'r stori, ond hefyd mae yna ochr arall i hwnna, wrth gwrs, pan mae celebs yn gwneud pethau drwg, mae lot o celebs yn ddiweddar sydd wedi falle rhedeg ymgyrchoedd gyda elesennau gwahanol, wedyn mae pethau gwael i digwydd i nhw, a wedyn os na damage wedyn i'r ymgyrch ac i'r elusen. Tiger Woods fi'n credu yn rhedeg cwbl a hefyd y sponsorship oedd e'n cael ar gyfer pethau gwahanol, a wedyn mynd i drwbl, a wedyn wrth gwrs mae yna impact negyddol wedyn ar yr elusen neu'r cwmni neu'r ymgyrch oedd e'n neu unrhyw slef arall sy'n ffindio hunain yn trafferth yn cael knock-on effect i hwnna wedyn hefyd. A dyn ni wedi gweld nhw'n falle'n rhoi hygrededd i rhywbeth falle fydda pobl ddim yn ei ddisgwyl, Angelina Jolie yn rhoi llwyth o hygrededd i William Hague. Oedd ar berthynas mwyaf anhygol yma sy'n gyda'r ddau, mae nhw'n ffrindiau mae'n debyg, a mae o'n just yn hollol bizar. Ond mae hi wedi rhoi hygrededd mewn ffordd iddo fo fel gwleidydd ac i'w ymgyrchoedd o'n dydy. Felly mae o'n mewn ffordd, a mae'n rhoi stori falle fydda papurau byth wedi bod ar diddordeb yn efo. Ie, so os eich chi di, falle mae dyna mae'r cynulliad. Dyna'n y cynulliad angen ei. Chi angen Hollywood celeb i'r mwyn hyrwyddach straeon chi. Pam ddim. Mae'n tweetio nhw i weld os bydde gyda nhw ddiddordeb. Falle bod gyda nhw ddiddordeb yr datganoli yng Nghymru. Pwy ewi. O wein, fysa ti'n gweld datganiad i'r wasg yn dod fewn efo rhyw celeb amlwg arno fo fysa hwnna ddim yn rhywbeth sy'n denu ti wedyn ar gyfer y stori? Wel, dim i fi, achos fi'n yn gweithio maes gwleidyddiaeth a fi'n credu bod yn aml iawn mae hynny'n Heblaw Angelina Jolie, mae pobl yn tueddu gadw draw. Ond dwi yn credu bod yna bwynt pa mae falle y newyddion yn edrych yn dener dyrnod hynny, pa mae'r golygydd yn edrych lawr i resterau a ddim yn gweld lot yna. Os oes na stori hawdd yna, sef lle mae rhywun fel Nerys wedi dod i'r celeb ar gael, maen nhw wedi ffindo case study fel oedd Nerys yn siarad, mae rhywun ar gael, allwn ni ffilmo hwnna mewn 3/4 awr, allwn ni droi fe gwmpas i wneud pecyn, yn sicr ar dyrnodau pan mae yn dawel, Awst er enghraifft, dros Nadolig, yn sicr mae'r math yna o straeon yn apelio i olygydd, achos fe fi'n gwybod yn hawdd i'w gwneud. Ac ydy'n anodd cystadlu, achos o natur ein gwaith ni'n dau, mae gwleidyddiaeth yn eitha sych. Mae'n anodd i wneud o yn jazzy ac yn ddiddorol os ti'n wneud rhyw becyn gwleidyddol. Ydy o wedyn yn anodd cystadlu efo rhyw bethau straeon fel yna felly? Fi'n credu mae'n gallu bod ar adegau, ond y pwynt arall i wneud fan hyn yw, na'n gwaith ni. Yn gwaith ni yw wneud e'n ddiddorol, yn gwaith ni yw ceisio esbonio i bobl, dyma pam mae'n bwysig. Yn aml fi'n siŵr bod bobl yn gwylio'r hyn sy'n mynd mlaen yn y cynulliad ac yn gwelen yn sych, yn ddiflach. Ac yn aml byddwn ni'n cytuno gyda hynny, ond mae yna adegau pan mae yn ddiddorol, a dyna yw'n gwaith ni fel nhw ddidirwydd, yw ceisio esbonio i bobl pam mae yn bwysig yn y bôn. Fel yr wythnos diwetha, oedd Eluned Parrott wedi cael, wedi mynd yn passionate a wedi mynd fel hyn yn y cynulliad, ond Rosemary Butler wedi rhoi row iddi hi, a oedd yna'n stori dros pob man, a dim byd yn beth oedd Eluned actually wedi gweud, just llun o hi fel hyn. A nawr fi jyst yn paranoid o sut fi'n sefyll yn y Senedd rhag ofn bod fi'n mynd i cael row. Reit, dyma bod rhaid ni weindio hi fyny fanna, diolch fawr i chi. Oes gen unrhyw fan hyn gwestiynau i'r panel o gwbl? Peidiwch bod yn siei. Gallai gofyn i chi pam, os oes gwestiwn gyda chi, i chi sefyll lan a gweud eich enw a ba ysgol chi'n dod os gwelwch hwnna.
peidiwch â bod yn swyl, felly gweld bod cwestiynau, achos mae'r sesiwn hyn wedi bod o fydd enfawr I fi, fi'n gwybod mae sawl darlith yn mynd i ddod mas o rai o'r pethau sydd wedi bod i cael ei trafod fan hyn yn barod, so, ie. Fi'n Daf Brits o Flantar, ac o'ch chi dweud yn gynnar bod y papurau ag y cyfryngau yn llawer yn saith, ac ydych chi fel Plaid Cymru, BBC Cymru, ITV Cymru, wedi trio dod at ei gilydd i fel trio taclo hyn, yn lle nid eich ben eich hunain. Ydych chi gyd fel dod at ei gilydd fel un tîm fawr i taclo fe. Mae cael o sleft fel Iwan Griffith a sleft Cymreig dod at ei gilydd i trio taclo hyn. Mae'n gwestiwn da, fi'n credu dyna beth oedd ymgais nerys pan o ti'n cadeirio y pwyllgor ac hefyd yn y cynulliad i trio nawr, i trio uno tu ôl I neges. Mae'n anodd oherwydd falle bod negeseuon falle'n amrywio, ond fi'n meddwl falle bod yn syniad I ni wneud rhywbeth fel yna, mwyn bod Cymru yn cael statws yn hynny o beth, a fi'n credu os oes syniadau dych chi, bydd hwnna'n gret. Fi'n credu mae doi elfen I hwn. Mae'r elfen o'r wasg fel papurau newydd a busnesau gwahanol le maen nhw'n cwmnïau masnachol. Felly busnesau sy'n rhedeg nhw, mae rhaid nhw'n elw, mae rhaid nhw werthu papurau, mae rhaid nhw werthu hysbysebion mwyn gwerthu'r papurau. Wedyn mae gyda ti'r elfen o'r cyfryngau a'r wasg, le ni y trithdalwyr, y llywodraeth sy'n rhoi arian I nhw, mwyn bod nhw'n rhoi newyddion teg a balanced a bethau I ni. So mae doi ffordd yn credu I ddelio gyda'r issues na. So yr pwyllgor o'n i'n cadeirio yn y cynulliad, o'n i'n edrych ar darlledu sy'n cael arian gyhoeddus mwyn adrodd newyddion mewn ffordd deg, mwyn wneud siŵr bod drama digonol, mwyn cyllido'r BBC, wneud beth maen nhw'n gallu, wneud cyllido S4C, rhoi bach o cyllid I ITV ac yn y blaen. Felly mae yna reolau caeth trwy Ofcom sy'n edrych ar y reolau yna. Felly beth o'n i'n trio wneud ar o'r pwyllgor na, fi'n credu mae consensus dros y pleidiau I gyd yng Nghymru, a fi'n credu pobl sy'n gweithio yn y sector yng Nghymru, yw bod angen i'r newyddion sy'n cael arian cyhoeddus adlewyrchu Cymru'n well, a fi'n credu mae yna lot o pethau mewnol, fel sydd wedi cael ei sôn eisoes le o'r blaen, felly nhw'n anwybyddu Cymru, felly just yn sôn am system iechyd, ddim yn gweud o Lloegr yw ar y BBC a ITV, mae hwnna'n gwella'n slow bach. Felly mae yna lot o waith, a fi'n credu beth sy'n digwydd gyda'r darlledu le mae arian cyhoeddus yn cael ei wario arno fe, yw achos yr Alban, mae yna mwy o sylw nawr ynglyn â neu'n siŵr bod y darlledu sy'n cael ei gyllido ar ein cyhoeddus mynd I adlewyrchu Cymru'n well. So mae hwnna'n mynd I wella fi'n credu, fi'n gobeithiol iawn o hynny. Ond oherwydd yr Alban, dim achos ni yng Nghymru yn anffodus. Wedyn mae gyda ti'r papurau fel ydych ti'n sôn, a fi'n credu mae hwnna'n challenge I ni gyd fel ni wedi sôn ar y panel I ni herio fe, neu'n siŵr bod ni'n bwydo gwybodaeth mewn iddyn nhw. Ond hefyd, bod ni'n addysgu gwleidyddion yn penodol, yn addysgu pobl Cymru bod pethau'n wahanol. Os ni'n edrych ar y Western Mail, fel o'n i'n gweud, 28,000 o bobl sy'n darllen y Western Mail. Mae yna ffyrdd eraill I ni cael negeseuon I drosto yng Nghymru. Mae papurau bro enghraifft. Mae yna rhyw 60 papur bro yng Nghymru, gyd gyda 1,000 o bobl yn darllen nhw. So mae mwy o bobl yn darllen papur bro yng Nghymru na beth nhw'n Western Mail. Felly fi'n credu mae yna doi tacteg gwahanol fan hyn. Un o ran, a felly edrych ar ffyrdd gwahanol, mae'r Alban newydd lansio papur newydd, just ar gyfer pobl sy'n credu'n annibyniaeth. Maen nhw wedi gwneud crowdsourcing, llwyth o bobl wedi rhoi 5 pint ar gyfer creu'r papur newydd, a fi'n credu hwnna'r ffordd mlaen I ni yng Nghymru o ran yr ochr masnachol. Ond wedyn mae lan I ni gyd, pawb sy'n talu trethu yng Nghymru, I roi pwysau ar y Llywodraeth, pwysau ar Ofcom, pwysau ar BBC, ITV a Darlledwyr Gyhoeddus sy'n ein siŵr bod nhw'n cynrychioli ni'n deg ar y newyddion. So gen I ddordeb mawr gwybod faint o'n chi'n gynulleidfa sydd yn cael eich newyddion ar Radio Cymru, yn clywed echi ar Radio Cymru, neu'n gwylio raglenni Owain, neu'n darllen Golwg 60. Faint sy'n chi sy'n cael y newyddion o'r llefydd yna? Dwi'n lo fyny. So chydig iawn o'n chi mewn gwirionedd. Lle mae pobl eraill yn cael eu newyddion? Pam bod chi ddim yn defnyddio, achos bod ydych chi'n teimlo bod o'n berthnasol, neu bod chi'n gwybod amdano nhw? Lle yw fi'n sawl un ohonoch chi sy'n cael eich newyddion o ddio ar Trydar neu Facebook? Gosh.
Dim no. Faint o'ch chi sy'n dilyn y newyddion? Ble chi cael y newyddion? Gwefan y BBC. Ar yr app. Ie, faint sydd chi? A BBC Saesneg, dwi'n cymryd wedyn. Ar yr app BBC, rydych chi'n gallu cael dan BBC Cymru hefyd? Reit, ie. Gymraeg neu Saesneg? Na, dio ddim ar gael yn Gymraeg arno fo, yn Saesneg. Ond rydych chi'n gallu cael fel top stories o World News. Ie, rhwng i. Ie, rydych chi'n gallu cael newyddion Cymru. So dyna clip fan newyddion Cymru i'w app BBC. Pasio'r meic i lawr. Ie, yn bersonol, dwi'n cymryd gwleidyddiaeth fel lefel A ac dwi'n hoffi yr app BBC oherwydd mae'n fel rhoi rhywbeth cyffredinol o'r dydd, yn wedyn o'r dydd, fel chi'n gallu clic ar gwleidyddiaeth yn specific, a wedyn cael yr hosion, gwleidyddion, sydd yn wneud yr gwleidyddiaeth, a wedyn yr un peth gyda Cymru, so dwi'n hoffi oherwydd mae'n rhoi fel darlun o'r holl newyddion drwy'r holl dydd. Felly mae'r cyfrwng, mae'r mobile yn bwysig i chi a cyrraedd chi trwy apps ag ati, dyna'r ffordd ydych chi'n mynd i gael y newyddion neu bod ar Twitter neu ar app y BBC, a wedyn bod chi'n gallu dewis be ydych chi eisiau darllen mwy amdano fo wedyn. Yn hytrach na lawr yn gwylio'r teledu am 6 y gloch neu 9 y gloch. Tas yna wasanaeth bod yna rhywbeth o app newyddion i bobl ifanc yn benodol, bydde hwnna ydych chi'n meddwl rhywbeth ydyn yn gwneud i chi fwy parod i fynd i chwilio am newyddion Cymreig yno? Sy'n y busnes? Mae Owain dofyn efo syniadau fan hyn, watch out, bydd ni'n allan yn hen. Mae'n yn hen syniad mewn ffordd, ond mae rhywbeth mae Llywodraeth yn yr Alban wedi buddsoddi ynddo fo. A dwi'n meddwl mae Cwmni Tynoplis wedi gwir sydd bod yn gweithio ar y dechnoleg tu ôl i'r peth. Rhywbeth o wasanaeth i bobl ifanc lle maen nhw'n cyfrannu yn sgwennu'r newyddion. So mae'n citizen journalism, so bobl sy'n creu'r newyddion, ond mae gennych chi ohebwyr ifanc hefyd sydd yn ysgrifennu'r newyddion hefyd. So mae o'n gyfuniad o'r ddau beth, felly mae hwnna jyst yn eitha diddorol. Mae symudol ydy'r ffordd ymlaen yn mwy na thebyg. Ti eisiau dod nôl? Ie, dwi'n credu yn y dyddiau mae pobl ifanc yn gweld gwleidyddiaeth fel rhywbeth eitha ddiflas, ddim yn bersonol, mae pobl, ac chi'n gallu gweld hynny, mae llai o bobl ifanc yn pleidleisio yn etholiadau cyffredinol, felly dwi'n credu fel mewn ffordd mae'n dyletswydd y wasg falle i targedu pobl ifanc fwy mwyn trio cynyddu diddordeb yn y byd gwleidyddol. Lle ddyn nhw am yna ti a dod i pwynt arall man. Onid ar ddiwedd y dydd gyda'r gwleidyddion mae'r broblem, nid gyda ni fel wasg, achos i ni ond yn gallu adrodd beth sy'n digwydd. Ar ddiwedd y dydd, does bosib, mae lawr i'r gwleidyddion i ddod lan y pynciau mwy diddorol, i ddod lan y systemau mwy diddorol, a i wneud stwff sy'n ddiddordeb i bobl. A fi'n credu falle bod ni fel wasg wastad yn gweud, mae eisiau chi fel wasg wneud mwy. But actually, fi'n credu, ti'n cael rhyw bwynt le ti actually ffili wneud mwy. Desperation fyna. Nes ti ddweud nath cwmni chi page o penderfynu wneud y stori am y gostyn yr oer pleidleisio. Wel, nad ydy hwnna'n stori oedd yn ymwneud y pobl ifanc ac yn bersonol. Bagatio, Owain. Wy'n cytuno gyda. A nes i'r pwynt yn ni, ond yn anffodus. Mae hwnna'n ateb gwleidydd. Da iawn. Neud i wleidydd da iawn. Neu newid y dyrwn. Ac hefyd, does ddim fel papur newydd na app dim byd sy'n tagad i pobl ifanc am newyddion pobl ifanc. Ti'n mynd ar wefan y cynulliad o gwbl i ffeindio yn y beth mas? Na, sy'n neb yn mynd ar wefan y cynulliad. Fel mae oedolyn fel ar rhan fwyaf, meddwl bod pobl ifanc just eisiau gwybod am celebs a fel Emmerdale a pethau fel yna. Boring fel yna. Ond does ddim fel safle na unrhyw le lle mae pobl ifanc lle eisiau cael gwybodaeth o. Hefyd, does ddim byd yn gyfrwng Gymraeg chwaith, oherwydd os fel rydyn ni'n cael gwaith cartre ysgolion Gymraeg a rydyn ni angen ffeindio article neu gwybodaeth am rhywbeth. Mae'n rili anodd ffeindio gwybodaeth yn y Gymraeg am fel newyddion nawr neu newyddion oedd sydd wedi digwydd, oherwydd mae jyst yn anodd ffeindio pethau fel yna. Ydy, mae rhan o'r broblem yma ydy bod cwmnïau fel Google ddim yn cydnabod yr iaith Gymraeg fel iaith swyddogol. So, pryd wyt ti'n gwneud news search ar Google,
Dydy straeon Golwg 60 neu straeon Cymraeg y BBC ddim yn ymddangos achos di Google ddim yn credu bod y Gymraeg yn bwysig ac yn bodoli. So mae hwnna'n un... O, dwi'n gwybod bod na wleidyddion wedi bod yn lobio cwmni wedi gwybod Leighton Andrews yn ei lot o waith ar hyn pryd oedd o'n yn weinidog Cymraeg a technoleg ag ati. Ac oedd o'n cael ei enwebyddu achos mae'r grym go iawn gan y cwmnïau mawr yna. A dyna di calon, dwi'n meddwl, y broblem. Dwi'n Elena Khan ar y dwi'n cynrychiol cas yma. Mae gen I llawer o diddordeb yn gwleidyddiaeth. Ond yn diweddar, dwi wedi sylwi bod gan llawer o agweddau yn y newyddion. Agweddau neu stances asgallfu. A dydw I ddim yn hapus gyda hwnna. A dydw I wedi colli tip yn bach o ymddiriaeth yn y cyfryngau ar y teledu yn enwedig, oherwydd maen nhw yw'r pobl sydd yn dewis y newyddion ydw i'n gweld. Felly dyna pan dwi yn meddwl bod falle mae'n ffactor pan mae mwy o pobl yn mynd ar-lein I dewis y newyddion sydd yn perthnosol I nhw a maen nhw eisiau. Bendant, yr ateb o fanna dwi'n meddwl ydy bod angen mwy o bobl yn mynd ati ac yn sgwennu be maen nhw'n feddwl ac yn, dim jyst sgwennu, ond yn ffilmio ac yn recordio sain ag ati ac yn trosglwyddo hwnna. Felly dyna pam dwi'n meddwl mae eisiau mwy o adnoddau. Mae Twitter a YouTube a Facebook yn un ffordd o I wneud o, ond dwi'n meddwl falle bod angen edrych ar ffordd mwy ffurfiol o I wneud o hefyd. Felly bod yna rhyw fath o... Pwy sydd wedi gweld am y Huffington Post yma? Huffington Post yn annibynnol yn reiddiol, ond gath ei werthu am 300 miliwn I AOL, ond oedd y syniad gwreiddiol tu ôl I Huffington Post yn syniad arbennig o dda. Dwi'n meddwl chi'r pobl oedd yn creu y newyddion, ac diwedd y gan oedd y geiniog yn anffodus yn fanna. Ond dwi'n siŵr bydde, a dyna pam da ni ar Golwg 60 yn teimlo bod yr adnodd sylwadau ar waelod straeon yn arbennig o bwysig. Di pawb ddim wastad yn mynd I hoffi beth sy'n cael ei ddeud yn y sylwadau yna, ond mae gen pawb hawl i'w barn yn does. A dyna pam da ni, lot o bobl wedi gael yn I gael gwared ar adnodd sylwadau achos bod bobl yn deud pethau cas neu pethau gwirion, a mae gen pawb hawl I ddeud pethau gwirion, mae gen pawb hawl I ddeud pethau twp, os mae dyna maen nhw yn ei feddwl. Ond o sicr mae gen pawb hawl I farn, a mae angen trio gwneud gyda mor bosib a phosib I bobl, bosib a phosib, mor hygyrch di'r gair, mor hygyrch a phosib I bobl I fynegu barn ac I roed y perspektif nhw ar y newyddion. A hefyd, os ti ddim yn hapus y beth ti'n gweld ar y newyddion, I cwyna pwy bynnag sydd wedi rhoi'r rhaglen na allan. Achos fi'n gwybod, mae'r darlledwyr yn ymateb I cwynion, a mae Ofcom hefyd. A os mae gen i'n codi'n llais a gweud bod ni ddim yn hapus, mae'n jyst mynd I cario ymlaen. Dwi'n meddwl, dechrau'r 80, o ddim esbydrec ymgyrch pobl yn gweud bod nhw ddim yn hapus, pobl yn ymgyrchu, pobl yn mynd cael eu llais wedi clywed, na pam esbydrec gyda ni. Os ni'n protestio digon, os ni'n cwyno digon, os mae'r darlledwyr yn gwybod bod ni'n anhapus, a bod nhw ddim yn gwasanaethu ni digon da, oedd angen nhw cwmpo i'r pwysau yna a wneud rhywbeth amdano fe. Alla I pwy fath o bias I ti'n siarad am hyn? Ro'n I jyst o'r fi'n dweud, fel Fox News, os dwi wedi gweld eich rhaglen dwi'n gweld sut mae gan nhw llawer o diau. Na, fydd ni'n gytuno ti. Fi'n credu bod ni'n siarad am system Americanaidd bron fyna. Dyn ni lle does dim balance, does dim o reidrwydd ar Fox News I gael rhywun o'r Democrats arno. Maen nhw'n gallu gwneud stori o agwydd Republican a mae hynny'n hapus. Fi'n credu mewn cyd-destun Prydeg a Cymreig a Prydeinig, mi fydde Ofcom yn gwybod yn anhapus iawn petai ni'n gwneud y math yna o beth ym Mhryden. Felly, wi'n credu, fi'n gwybod mae lot o drafodaeth wedi bod ynghylch UKIP, pyn y bod nhw'n cael gofyn y sylw, mae lot o drafodaeth wedi bod ynghylch beth y gwyddoedd yn yr Alban, gath ymgyrch I yna sylw teg. Mae'r ein wastad yn broblemau, mae'r ein wastad yn bwnciau llosg, ond beth bydden ni yn dweud yw, does dim conspiracy yn ITV, does dim conspiracy yng nghanol y BBF sy'n meddwl bod ni wedi bod institution ni o blaid i'n ffordd y llall. Dim bod ni'n beth allweddol. Dim blaw mae teulu brenhinol. Da ni o reidrwydd yn gorfod cael balans a bod mor deg a phosib, ond mae hynna wastad, mae'n anodd bod yn hollol ddidiedd. Mae pobl yn mynd I bigo fyny falle ar ryw subtleties fan hyn efo'n draw a gweld a'i droi i'w meddylfryd I hynny. Ond yn gyffredinol, dwi yn sicr a dwi'n siŵr bod Owain hefyd yn hollol ddidiedd ar bob achlysur.
Hello to you, Paige Champion o Glan Taf. Ti'n sôn am y tuedd ar teledu Fox News. Dwi'n credu Prydain efallai heb enwau ar rhyw ffynhonnell o newyddion specific. Na, croeso I ti'n neud. Y ffordd efallai mae rhai rhaglenni yn delio gyda efallai problemau sydd yn mwy controversial efallai enghraifft conflict yn dod yn canol. Mae y fath o iaith mae BBC yn defnyddio ynglyn â Islam yn gallu fel come across yn eitha Islamophobic, efallai yn gyda tuedd iawn i'r ochr Saesneg, i'r llywodraeth Prydeinig yn unig. A oedd Owain yn dweud yn gynharach am bod y newyddion teledu yn ffordd o cael newyddion di-duedd. Dwi'n credu y rheswm mae pobl yn efallai symud ar-lein yw I gael mwy o farn o pobl gwahanol yn lle just y newyddion yn dweud I chi dyma beth sy'n digwydd, dyma beth yw'r farn a dyma beth dylech chi credu. Dwi'n meddwl, mae'r BBC wedi cael fewn I drwbl o blaen yn fod yn rhy di-duedd. Mae'n un ffordd yn yr ddadl ar climate change, lle oedd y BBC yn rhoi gormod o sylw I bobl oedd ddim yn credu bod climate change yn bodoli a'r math yna beth, a bod nhw wedyn yn rhoi gormod o sylw a gormod o falans mewn ffordd lle nad oedd rhaid iddyn nhw gan bod yr farn yna falle chydig bach yn bonkers. Lein swyddogol y BBC. Ddim lein swyddogol y BBC. Felly, weithiau mewn ffordd mae pobl yn gallu, mae hynna'n gallu bod yn broblem, ond mae yn falans anodd iawn I roed, ond dwi dal yn mynd I edrych ar pob ffynhonnell gwahanol er mwyn cael safbwyntiau gwahanol, achos mae hynna wedyn yn gallu rhoi elfen mwy crwn, mwy llawn I chdi o'r newyddion. Dwi'n broblem ni'n Nghymru, di ba cynlleied o gyfryngau sydd ganddo ni. Mae gen ni un o'r wel, Gymraeg, beth bynnag, mae gen ni un o'r safradio, un sianel dyledu, Golwg Dim, di'r unig wefan newyddion, mae BBC... Mae gen y BBC wefan newyddion da iawn hefyd, diolch yn fawr iawn. Mae gen ni ddwy efannol sy'n ei dadle. Ond hynny di sgynno ni ddim lot o wahanol farnes, so mae gwrthwyneb I be ydych chi'n dweud I raddau yng Nghymru, ond mae pawb yn eitha di-duedd, ond dwi'n meddwl gorau po fwyaf gyfryngau sydd yna, a gorau po fwyaf bobl sy'n mynd allan ac yn dechrau creu'r cyfryngau yma dros ei hunain. Mae'r llwyfan yna rwan. Rwy'n arall? Diolch. Fi yw Becca o Blasmawr. Fel oedd Owen yn sôn gynharach, yn cwestiynu os taw efe baes ar y gwleidyddion bod gwleidyddiaeth ddim yn apelio llawer I pobl ifanc yn hytrach na bai y newyddiadur. Ond nag e bai yr ysgolion am peidio ddysgu plant yn iawn am gwleidyddiaeth. Fi newydd dechrau nawr gwersi bac Cymraeg, a dyma tro cyntaf I ni cael unrhyw sylw a sôn am gwleidyddiaeth. Mae'n hynod o ddiddorol I fi yn enwedig, achos mae gen I diddordeb mewn pethau fel yna. Ond mae rhai pobl yn dosbarth sy'n syniad yn nhw o beth sy'n digwydd yn y byd o gwmpas. A fi'n teimlo sori pobl sydd wedi gadael ysgol heb cael unrhyw addysg o pethau fel yna, so dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen, a dyna pam falle bod nhw ddim yn pleidleisio neu sy'n syniad yn nhw o pwy I pleidleisio I. Ydych chi'n credu taw dod hwnna cael ei rhoi mewn cwricwlwm cenedlaethol o gwbl, neu efe jyst problem yr unigolion yw hyn, bod nhw ddim gyda'n nhw diddordeb? Fi'n credu bod fi'n cytuno gyda groi yn y cwricwlwm oherwydd un o'r prif resymau nes I fynd I astudio gwleidyddiaeth oedd oherwydd o'n I ddim yn gwybod sut I creu dadl am pethau oedd yn digwydd yn fy mywyd I pob dydd a ni'n gwybod o'n i'n mynd I gorfod pleidleisio. So oedd ddim achos o'n i'n geek gwleidyddol, o'n I jyst ddim wedi cael cyfle yn yr ysgol I drafod gwleidyddiaeth. O'n i'n neud fel cystadlaethau rotary a stwff, yn siŵr fi chi'n neud e hefyd, ond chi'n sgwennu'r araith am yn eitha structured, dwi ddim yn rhywbeth naturiol wedyn. Ac felly, mae'n rhywbeth sydd yn passion I fi oherwydd mae gen I broblem gyda ysgolion weithiau yn dweud allwch chi peidio fod yn pleidiol wleidyddol pan chi'n dod mewn. Wel, falle gallwch chi ateb y cwestiwn yma. Ydych chi wastad eisiau gwybod am prosesau a sefydliadau? Ydych chi eisiau gwybod beth sydd yn gyrru ni pam dyn ni'n aelod o blaid penodol a gweld gwleidyddion yn cael dadleuon
deallusol yn amlwg am pynciau gwahanol, a fi'n credu weithiau mae ysgolion wedi gweud, wel, sori Bethan, dych chi ddim yn gallu dod mewn heblaw bod y Lib Dems, Tories a Llafur yn dod mewn, achos maen nhw'n poeni falle bod fi'n mynd i recrwtio pobl i Blaid Cymru, a wedyn bod hwnna'n mynd i fod yn broblem iddyn nhw, a falle bod nhw'n mynd o flaen gofid braidd. So falle wedyn pan fi'n mynd mewn i'r ysgol, fi'n ddim yn teimlo fel bod ni'n gallu bod yn driw i'r hyn mae gwleidyddiaeth yn gallu fod. Sef, mae'n gallu bod yn rili gyffroes a rili diddorol, creu ymgyrchoedd, creu baneri ar gyfer protestiadau, creu syniadau a negeseuon newydd. Ti'n dim rhaid iddo fod yn boring fel mae Owain wedi gweud. Mae'n gallu fod yn rili ddiddorol, ond heblaw bod chi'n cael yr addysg hynny, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i chi. Ac yn yr Alban nawr, nhw wedi cael y pleidlais yn 16, a ti'n gweld cenhedlaeth newydd o bobl ifanc jyst yn cymryd y ddiddordeb yna. Mae'n mor dda i weld, oherwydd pan dyn ni'n gwneud paneli fel hyn, mae'n rili ddiddorol o clywed be chi'n cael i ddweud, ond ni ddim yn neud yn digon aml yn anffodus, a dyna pam mae'n mor bwysig bod chi yma heddiw. Na, fi'n cytuno. Fi'n credu pwynt arall fan hyn yw bod bes gwybodaeth pobl yn eitha eisiau. Gath y droddiad i wneud llynedd, no, bod dros 40% rôl yng Nghymru yn credu bod yr NHS yn cael ei redeg gan Llundain. Wel, dyw hynny ddim yn wir. Pobl yng Nghymru sy'n redeg yn y cynulliad sy'n redeg, yn y llywodraeth sy'n redeg yr NHS. Ond i ni fel wasg, mae hynny'n frwydr, achos mae 40% o bobl allan yna ddim yn sylwi rhywbeth mor basic a hynny. Felly mae'n cymryd lot o waith, eisiau felly yn gwedyn, mae'n cymryd lot o waith mynd drwy adroddiad, jyst i esbonio rai o'r basics un, a fi'n credu mi fydde hynny yn rhywbeth yn sicr dwi'n cytuno. Na, cytuno 100%, a fi credu na pam mae'r BAC wedi cael ei cyflwyno mwyn trial roi'r elfennau yna i pobl Cymru. A beth oedd Bethan yn gweud am yr Alban, gwares i lot o amser yn yr Alban cyn y referendum. A beth oedd anhygol i weld, pobl 16-17 yn gweud bod nhw'n 4 sleeps till referendum day, I can't wait to go and vote. Pobl yn gweud bod nhw'n mynd i sgipo i fod am y tro cyntaf. A ni'n gwybod, os ti ddim yn pleidleisio pam ti'n 18, ti'n llai debygol o bleisio tro nesa, a eidi mewn i patrwn o byth yn pleidleisio. Na, gen i'n cael pobl ifanc fel chi nawr i pleidleisio pan chi'n gallu yn 18. Dyna'r man tyngyrferol, a mae angen i ni addysgu'n well o ran y prosesau. Wedyn, fydd pobl Cymru'n gallu dala gwleidyddion i gyfri'n fwy, moyn gweld wasg sy'n fwy cynrychiolaeth. Mae hwnna'n sail i bopeth, a beth ni'n gweld yn yr Alban nawr, 80% o bobl yn pleidleisio. A mae'r bobl na, gwmyn o wybodaeth, mor ddeallusol ynglyn â beth sy'n digwydd yn yr Alban, pethau ynglyn â'r economi, ynglyn â swyddi, ynglyn â'r system addysg, y system iechyd. Pan i fi nocio drysau yn Gyfyrddin, wyllais i benfro, trial esbonio i bobl bod etholiad mlaen. Wel, hanner y bobl ddim yn gwybod bod etholiad mlaen. Election to what then? Assembly, what's assembly? Ond yn yr Alban, o'n i'n nocio drysau, pobl jyst moyn trafod gwleidyddiaeth, pobl ifanc moyn trafod gwleidyddiaeth, a lefel o wybodaeth dyn nhw yn hollol ffantastig, a o'n i jyst yn hollol genus yn dod o'na, a fi'n gobeithio'n wir fydd y BAC a trio cyflwyno mwy elfennau gwleidyddol yn yr ysgol yn mynd i ddatblygu dros y blynyddoedd nesaf. Ond nag oedd elfen yr Alban efo, nes i drwy'r amser yna hefyd, nag yr elfen arall oedd bobl yn gweld oedd annibyniaeth yn actually meddwl rhywbeth, oedd annibyniaeth yn golygu mi fydde gyda ni milwyr Albanaidd, mi fydde gyda ni X and Y Albanaidd. Lle yng Nghymru, mae lot o drafodaeth wedi bod ynghylch lot o brosesau ynghylch, elcos a stwff. O bobl jyst methu cysylltu gyda, bobl methu deall, but actually, fel mwyn yn effeithio na i. A fi'n credu yn yr Alban, mi oedd yr ymgyrch annibyniaeth, bobl yn ochr a llall i chi, yn actually meddwl rhywbeth, a fyna mae'r her, a dyna'r pwynt o'n i'n trio wneud yn gynharach. Fyna mae'r her i gwleidyddio, yn i'w actually esbonio, actually wneud stwff yn berthnasol, a dyna nath y referendum yr Alban. Fi'n cytuno, pan mae pleidlais mor bwysig ynglyn â ydy'r wlad yn ei fod yn annibynnol yn y byd, o ie neu na, mae'n haws doi ochr i'r ddadl, a fi'n credu mae gwleidyddiaeth yng Nghymru a'r cynulliad yn boring ar hyn o bryd. Edrych mewn, fi'n meddwl, mae angen mwy o weledigaeth wrth y llywodraeth, mae angen i'r gwrthbleidiau herio'n fwy, mae angen i ni enyn y drafodaeth na mwyn bod ni'n gallu cael y sylw a trial enyn diddordeb bobl Cymru yn gwleidyddiaeth. Sori, gewn ni un gwestiwn arall, a wedyn ni bydd rhaid i ni ddod o'r sesiwn mewn ben, mae'n flin iawn dy fi. Diolch. Diolch. Sa'n credu bod gan pobl digon o ffydd yn bobl ifanc
ar y foment. Wel, yn bersonol, mae gen i llawer o ddiddordeb yn gwleidyddiaeth. A dwi'n gwybod llawer o bobl yn yr ysgol sydd gyda llawer o... mae gen ni Cymdeithas Dadlau Glantaf sydd wastad yn fel trafod problemau gwleidyddol. Ac felly, beth yw eich barn chi am ostwng yr oed pleidleisio 16? Oherwydd yn bersonol, dwi'n really gutted sosau gyda'r dydw i ddim yn digon hen i pleidleisio yn y etholiad cyffredinol nesaf. A dwi'n credu bod trwy gostwng dwi'n credu oedd na fwy o diddordeb yn referendum yr Alban oherwydd oedd pobl gyda'r hawl wedyn i pleidleisio ond yna pethau sydd yn ymwneud â bywydau nhw yn weddill ei oes fel o'r oedran 16 ymlaen. Yn 1997 oedd referendum ar gyfer i'r lle yma bodoli a o'n i'n helpu i mynd ar y rallies o stwff i Gaerdydd a ni'n rhy ifanc i bleidleisio a ni'n gutted hefyd achos o'n i wedi rhoi gwaith mewn gyda pleid eraill achos oedd yn trawsbleidiol i creu y lle yma a rhoi bodolaeth i'r gwleidyddiaeth Cymru a so fi'n gallu deall y frustration wedyn lle os oes gennych chi ddiddordeb. A ni'n gwybod hanes, mae menywod i marw dros gael y bleidlais, arfer fod i bobl ddim yn cael tir i pobl really pwysig. A mae'n rhywbeth sydd yn fraint fi'n meddwl, a mae Owain yn iawn. Mae rhaid i ni dangos i bobl pam bod yn bwysig i bobl pleidleisio. A fi ond yn gallu bod yn gyfrifol am be fi'n neud, ond fel gwleidyddion, ni angen dangos bod yn rhywbeth really pwysig a cyffroes i bobl eisiau gwneud. Ni wedi ymgyrchu'r plaid ers, sa'n gwybod pa mor hir nawr, am y pleidlais i bobl yn 16, ond eto, ni ddim yn cael y pwerau fan hyn eto i newid hynny, a byddwn ni'n licio. Ni wedi cael dadleuon fan hyn, a mae rhan fwyaf o'r aelodau Cynulliad wedi pleidleisio o blaid pleidleisio 16. Mae'r Llywodraeth yn dechrau troi, dwi'n meddwl, ers yr Alban rwan, mae yna y teimlad falle bod o'n anochel falle bod o'n mynd i ddigwydd yng ngweddill o wlad. Mae'r Alban rwan yn mynd i gael y pwer i gyflwyno fo'i hunain yn ei etholiadau eraill nhw. A mae'r Llywodraeth yn San Steffan wedi cytuno i roed y grym i'r cynulliad gynnal o mewn referendum, ond dim ond mewn referendum. Ond dwi'n meddwl unwaith ydych chi'n dechrau ar hynna, yna mae'n amhosib troi nôl, a dwi'n meddwl bod o yn y pen draw, fydd o ddim yn hir iawn tan fydd, falle ddim yn ddigon cynhyrchu chdi, ond fydd o'n sicr ddim yn hir iawn tan fydd pobl ifanc 16-17 yn cael bleidleisio yn y cynulliad yn sicr. Gallai gyntaf goll ddiolch i chi y panel. Mae bore yma wedi bod yn fore bendigedig o drafodaeth, mae wedi bod yn agoriad llygad i fi yn bendant o beth yw barn y gwahanol agweddau a gwahanol safbwyntiau. Wy'n gobeithio bod e wedi bod o fydd i chi, a wedi bod o ddiddordeb i chi. A hefyd, licen i ddiolch i chi fel cynulleidfa am nid yn unig fod mor yn ymwneud cymaint, ond am ofyn cwestiynau. Wy'n gwybod mae'n ambell waith yn heri ofyn cwestiynau mewn fforwm cyhoeddus fel hyn. Ond mae safon y cwestiynnu a safon y drafodaeth wedi bod yn galonogol tu hwnt. So diolch yn fawr i chi. Ond gallai ofyn i chi roi diolch yn fawr iawn i'r panel am ei hamser a'i ymroddiad bore yma. Diolch yn fawr iawn i chi.